na muling mabawi. Ating kalayaan kay tagal na nating mithi, di napapayagang mabawi muli. Makapag-ibig kay sarap
Diyos maray na hapon again, youth! Yan, Diyos maray na hapon! Bago po ang gabos, gusto mo pong i-acknowledge ang presence kasatuyang kang ama kasatuyang syudad, ang atong sasamuyang city Mayor Honorable John G. Bongat. Tapos gusto mo pong i-acknowledge man ang presence kasatuyang City Councilor, ang Chairman ng Youth Committee and Sports Development, Honorable Councilor Rayan Cedric Rentoy. So, bago po magpuon ang sa tuyang programa, iniimbitahan po ang gabos na magtindog para sa pambansang awit na susundan kan pang-AGO. Please remain standing po. Ngunyan po masunod ang pang-AGO na papanginutan ni Carl Marie Lachama, ang satuyang City Youth Civil Registrar. Sa ngalan kang Ama, kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Lord, salamat po sa gabos na biyaya na samuyang naresibi. Salamat po sa tabang para sa maisikatuparan mi ang aktibidad na ini. Nawa pong dire-diretso mo pa kaming gabayan, asin patnubayan, para maging marahay, asin kapankipakinabang ang samuyang aktibidad. Ngunyan na aldaw. Nawa man ining maging paagi para makatabang sa mga tao na makapili, asin makatabang man sa mga nagdadalaga na SK Kagawad sa ka-chairman para maipahiras ang sa indang mga marahay na puturo. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. You may now take your seats. Bago po ang gabos, gusto mo po i-acknowledge ang presensya kan satuyang City Councilor Honorable Vidal Castillo. Sige. Diwat, Diyos maray na hapon po. Yan, Diyos maray na hapon po sa Indugabos na Yaonig Day at live po kita ngunyan sa Facebook, so Diyos maray na hapon man po sa Indo. Welcome po sa satuyang Harampangan kan Jóvenes, the 2018 SK Debate Forum. So, tangani po kita maliwanagan asin matawan impormasyon at magkaigwa naman ng inspirational message. Malugod mo pong apo doon ang satuyang City Mayor Honorable John G. Bongat para sa iyang opening message and inspirational message. Maray na hapon sa Indugabos. Good afternoon. Again, youth, are you ready? Hep, hep. First of all, I'd like to acknowledge the presence of our city officials. We have Councilor Rayan Cedric Rentoy, the chairman of the Naga City Youth Internship Program. Puro pakanta po. Councilor Vidal Castillo, asin atyan, riyaon naman po ang iba pa mga opisyalis kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga. Ang satuya po mga city youth officials, sa paingenot po kasatuyang matibay na city youth mayor, the Honorable City Youth Mayor Alaysa Borja. Puro pakanta po si Mayor Alaysa and Honorable
City Youth Vice Mayor Joseph Tosok, and the City Youth Councilors and Department Heads. Salamat po sa City Youth Officials 2018 for this very laudable and timely program, Harampangan Jóvenes 2018. Ang pinakainot pong schedule ngunyan, this is a historic event insofar as the City Youth Internship Program is concerned. Iyo po ni ang pinakainot na siring kaining programa na nataon ang Youth Month of May. Iyo man po ang election month para sa barangay. Barangay elections, barangay officials and SK officials nationwide. And this is a great opportunity for the youth, the Nagan youth, not only here in Naga, but sa gabos po mga jóvenes sa enterong Kinaban, para madangog, mahinanyog ang mga ideya, mga kamautan, kan mga jóvenes, kung paano sinda mapartisipar sa pigaapudtang paggobernar kan sa tuyang mga barangay, urog na ang pagtulod kan mga programa para sa ikakarahay asin pagprotehir kan mga intereses nindong mga kaubenan. So I am really very, very happy. We're very proud that our city youth officials of 2018 is launching this program under the able guidance of the Honorable Councilor Rayan Cedric Rentoy. So congratulations to our city youth officials and to our SK candidates for chairman and SK Kagawad. Good luck, and you are already winners in your own right. We are very, very proud of the youth. Mabuhay ang SK, mabuhay ang Syudad ng Naga. Diyos mabulos po, Mayor Jan, para sa sarong maliwanag asin makabuluhan na mensahe. Ngunyan po din na kita mga parahaloy. Tangani pong formal na po unan ang sa tuyang debate forum, ini po ang mga mechanics. Okay. So, ang event proper po will be divided into 5 parts. Ang inot po ay pinamagatang pabiristuhan, kung saan ang mga partisipantes na nagdadalagang bilang SK Chairman ay tatawanan tang 4 na minutos para ipabistuan sa indang sadiri asin ang sa indang plataforma kung tano sinda nagdalagan bilang SK. Manugod po di pagkatapos ay ang second and third part kung saan ina-upload iniyo inot na salang asin si pangaduwang salang. Digdiyo po magkakaigo kitang mga kahaputan hali sa mga moderators and nagibo kaning event. Tapos po magpapahiling man kaming picture na dapat i-interpret and bigyang komento kan mga nagdadalagang SK chairman tungkol sa barangay ninda. Ang sunod man po ay ang talastasan kung saan ini ang avenue para ang sa tuyong mga kandidato makahapot man sa kapwa ninda kandidato ukol sa indang plataforma at sa kung anong gusto ninda mangyari para sa indang barangay. At ang hurita pong parte ay ang open forum kung saan ang mga audience na yaonig di pwede maghapot sa mga kandidato pati na rin si mga nagdadalan live sa Naga Smiles and nagdadalan sa tuya live ngunyan, pwede man po sila maghapot at i-address mo na lang po yan. Tangani pong formal ng puunan sa tuyong aktibidad. Inaapodan mi po ang aspiring SK Chairman Kagawad ay SK Chairman rather, and Mr. Rayjan Sanyel and Mr. Kin Quezon Gomez. As a clarification lang po, tulo po ang nagdadalagan bilang SK Chairman sa barangay na ini sa Santa Cruz po. Pero unfortunately, for some personal reasons, dahil po makakaigdingon yan si Saro pa. Pero yaw man po na fair mananggad po ang magiging harampangan tangon yan at may nakaabot man po ang impormasyon sa event ni ukol sa iya.
So, para po unanta na po, ang inot po na mapartisipar para sa pabiristuhan, iyo po si Ray John Saniel. Hello. Just marhay na hapon po sa Indogabos. Inot na inot pagtaong galang sa satuyang Mayor, Mayor John Bongat, asin sa mga councilors na presenting ngunyan. Pagtaong galang man kay Alaysa Borja, ang City Youth Mayor, asin sa mga sa iyang pag-iriba, City Youth Officials 2018. Enot na enot, ako po palan, si Ray John Colambo Saniel. Hali po ako sa barangay kang Santa Cruz. Presente po, ako po nag-aadal ngunyan sa Universidad de Santa Isabel, incoming 4th year student. College na po ako, although sa DIT lang. Taking up social work. Ako po, presenteng presidente kang Naga City Scholars Guild as a national president man kang Junior Social Workers Association of the Philippines. As in ako po, naging City Youth Councilor man kang City Youth Officials 2016. Ako po ang naging counterpart kang sa tuyang namumutan si Councilor Nene de Asis. Ngunyan po, nonetheless, day man po importante kung ano ang sa imong mga credentials. Kasi kung sasabihin ko po sa indo ang sa kong mga nagkakuro ang award, siguro tapos na ang eleksyon, day pa ako tapos magtaramig di sa inutan. Ako po recipiente kang Jesse M. Robredo Leadership Award as in President Gloria Macapagal Arroyo Academic and Leadership Excellence Award. Ako po naging orgulyo na kang Barangay Santa Cruz as in magiging orgulyo pa sa mga maabot na panahon. Ang sakuya pong plataforma kaiba ang sakuyang 7 kagawad. Enot, itutugdas mi po ang Barangay Children's Code kang Santa Cruz. Ikadua, ipipresent mi man po as in ihahayag ang Barangay Youth Code kang Barangay Santa Cruz. As in ikatulo, maki-ar po kami kang Annual Youth Week sa Santa Cruz. Major stereotype sa SK, sige sa naman ngayang pa-basketball. Reality will tell us na ang SK talaga, pirming nasasabi na iyan puro sa nangaya recreational activities. Well, if tatawan po ako ng oportunidad na maging SK chairman, ngunya na maabot na May 14, day po kita ma-focus lang sa recreational activities. Kasi ako nagtutubod, dapat ang mga programs kang SK, long-term ang effects. Sunod po, ako nagtutubod na ang sarong leader o ang sarong masunod na SK chairman dapat igwang 4 na letter E. Enot na letter E, ang sarong SK chairman dapat equipped. Ibig sabihin, equipped siya kang attributes, kang characteristics, at the same time, si values and principles na igwa siya. Ikaduwang letter E, ang sarong SK chairman dapat experienced. Ako po, naging presidente kang Santa Cruz Elementary School sa edad na 10 years old. Ako po naging Vice Chairman for Academics sa University of Nueva Cáceres. As in ngunyan, Mayor man kang Social Work Department sa Universidad de Santa Isabel. So kung sasabihin ko po sa Indo, namamati ko na innate na talaga sa ko ang pagtabang as in pagsilbi sa sakong mga kahimanwa. Siguro ang sabi nga ni Kaiyan sa ko, I am a born leader. Well, for me, ang sarong pagiging leader, daiman lang itong basta ka nalang pinangaki. Kundi ininahuhon, base sa imong experiences, magpuon kadto, hastangon yan. Ikatulong letter E, dapat ang sarong leader, example. Bako lang example, kundi good example. Ako po, although member ako kang LGBT community, para sa ko, sa muyang tulong nagraralaban, ako ang pinakamagayon na example kang sarong hobbiness. Ika-4 na letter E, ang sarong leader, magiging useless ang tulo kung bako kang effective. To sum it up, iyan po ang 4 na letter is equipped, experienced, example, and effective para po sa ko
Igwa po ako kang gabos na qualities na iyan. Kaya nagarapat na ako ang maging SK Chairman kang Barangay Santa Cruz. Salamat po asin Diyos mabalos. Mabuhay ang kahobenan. Thank you. Diyos mabalos man, sa imo ray dyan. Ngunyan, tataon ta naman yung pagkakataon para pabistuhan sa iyong partido, si Kin Quezon Gomez. Hello, hello. Inot na inot po, maray na hapon po sa satuyang guwapo asin mahiguso na Mayor Jan Bongat. Sa mga councilor po na yaon ngunyan. Tapos sa mga city youth official man po, lalo na po kay City Youth Mayor Alaysa. Tapos sa mga yaon ngunyan na pagkahapon, salamat po sa pag-attend din do. Papabisto ko na po ang sa diri ko. Ako po si Kian Gomez. Ako po nag-graduate sa Naga City Science High School, batch 2013 po. Ngunyan po, college po ako, incoming third year. Ang tigtitake ko po, Bachelor in Science of Accounting, major in accountancy po. Tapos, syempre, sa pagdakula ko po, syempre namulat ako sa Samuyang Barangay. Ako po sarong aki na syempre minsan nasa luwas man, nahiling ko ang mga nag-aaragi, ang mga problema. Syempre nagiging mga si mga kababata ako duman. Kada ako lang ako nabibisto, kababata ako, tapos si kababata niya nabibisto ko naman. Syempre inot na inot, active ako duman sa mga pakawat ng barangay. Bagata. Syempre naging MVP kaya ako sa Naga City Science High School. 2012 at 2013 ata. Siyempre, active man ako duman sa mga bloodletting, sa mga immersion, lalo na sa Ateneo po. Igwa kaming immersion na inaapod na isasalang ka sa ibang pamilya na low income lang. Minsan nga po, mayong CR. Igwa man pong ibang may CR. Itong mga kahoy-kahoy lang, may taklob lang ng mga tarpaulin, arog kayan. Siyempre po si mga outreach. Ano man po ako sa dyan, nag-iba man ako sa mga araw kayan, mga feeding program, ano man ako dyan. Tapos, siyempre po, ang sakuyang plataforma, medyo po kaya di ko pa siya tuom, kaya babasahon ko na lang po. Ang sakuyang inot na plataforma po, ma-initiate ako ng programs for youth development in the field of leadership training, advocates for community development, and as a role model for nation building pa lang. Ipa-prioritize ko itong educational assistance para sa mga low-income families, lalo na po duman sa mga special children po na, syempre po, lalo na po sinda, pigbubuli sindang maray kang mga kaklase ninda. Pag-araw kayo mga ngungo, may mga diferensya. Siyempre, nasusupog sin na magklase. Ay po nga, mama nga iiwal nga ako duman. Tiga ano nga ako kang kaklase ko, gungo da ako, da ako ninaintindihan. Siyempre po, maintindihan mo po ang kulog kayan kung once po nabuli ka naman. Tapos po, gusto ko pong i-develop man ang entrepreneurial skills po ninda para maging active sinda talaga sa barangay. Tawan importansya ang sangguniang kabataan as role model and the voice and vehicle for SK, more relevant in terms of participatory governance and responsible youth leaders of Barangay Santa Cruz. Siyempre po, gusto ko man po ibalik si Glory Days kang Barangay Santa Cruz in terms of sports, pero bako lang po talaga sa basketball, pero sa ibang sa ibang mga sports lalo na mga araw kayan. Tapos, syempre po ang pagpuksa ang drugs. Gusto mo man po makatabang, hali po yan talaga sa mga kahobenan, nagiging courier sinda, nagiging sinda kang drugs na namumulat sinda sa araw kayan, murang edad ninda, namumulat sinda. Syempre, pagdakula ninda, nadadara ninda, napapasa sa mga aki ninda. Iyon na po yan. Salamat po. Maray na hapon po ulit.
Salamat, Kian. Since tapos na po kita sa paberistuhan, mainit baga, no? So, araatyan dikit, mairinit naman ngunyan ang harampangan ta at maduman na kita sa inot ang salang. Digdi po sa inot na salang, tatawan na pong 0 minutos at 30 segundos ang mga kandidato para simbaga ng mga kahaputan na itatao kan moderator. Enot na hapot. Para sa gabos na kandidato, antes kan sa imong pagdalagan bilang SK chairman, ano man ang naginibo mo para sa imong barangay? Ulitin ko po. Antes kan sa imong pagdalagan bilang SK chairman, ano man ang naginibo mo para sa imong barangay? Inot pong masimbag si Ray Jan, 1 minute and 30 seconds. Start. Starts now. Starts now. Starts now. Enot na enot po, nagpupuon po iyan sa harong. Dapat maging tultul kang aki. Ikadawa, dapat maging tultul kang kapitbahay, as in maging tultul kang kabarangay sa imong mga nasasakupan. Ikadawa, para po sa ko, garuday pa man sapat ang pagiging orgulyo ko, na naging orgulyo ako kan sa mong barangay. And para po sa ko, ano ang mga naitabang ko or naginibo ko para sa muyang barangay? Ako po naging presidente ng pirang taon sa Paraiso Youth Organization. As in ako po, naging tultol, as in para sa ko, naging effective man. Kasi kung di po akong naging effective, siguro may mga bashers ako. Thank you. Salamat, Rejan. Parehong kaputan, Kian. Hello? Hello? Kala ko may problema sa ko ang mic ay. Siyempre, bago ako magdalaga ng SK chairman, na ano man sa kuya, na yun na ito, nasabi ko na subago, aki pa lang ako, nasa dugo ko na garo ang pagtabang, kay mama. Ang mama kang magurang ko kaya, very ano sinda eh, may inampon sindang aki, tanayling nindang garo pa, gala-gala lang, pinadakula ninda, pinaano ninda. Siyempre, garo na, ano na ata to, napasa na to sa mga aki niya, napasa kay mama, napasa sa kuya. Kaya, masasabi ko lang po dyan, ako po, igwa pong time na nagkaigwang harabunan sa Barangay Santa Cruz. Especially po, Harani Samoya, luwas mi lang eh. Around 3 a.m. po to. Tapos, syempre po, day ka man lang po, day ka man lang madalan dyan eh. Kung maray na ano ka, maray na mamamayan ka, maano ka dyan, kay po magpa-participate. Ako po, kay ba po ang sa kuyang pinsan, si Jan po, hinabol mi po talaga si Parhabon, hinabol mi hanggang Imol, nahabol mi. Saka po siya nadakop, talaga. Takong ano po, ako po, day pa po talaga ako nag-aspire ng pagiging chairman. May natabang na po talaga ako sa barangay. Ayan man lang po. Salamat po. Mas mabalos, Kian. Pangadawang kahapotan. Ini pong hapot na ini para kay Kian Gomez. Saro sa mga rason ninhuli ta hinalian SK sa gobyerno, yuta inidaa nagiging training ground nin korupsyon. Ano ang magiginibo mo nganing mahali ang nosyon na ini? Ulitin ko po. Saro sa mga rason ninhuli ta hinalian SK sa gobyerno, yuta inidaa nagiging training ground nin korupsyon. Ano ang magiginibo mo nganing mahali ang nosyon na ini? Hello. Sa hiling ko po kaya, nagpupuon yan sa barangay mismo eh. Siyempre, youth ka, hubin ka pang maray, mai-impluensyahan ka kang mga gurang sa barangay. Kang mga nasa posisyon sa barangay, mai-impluensyahan ka, ay arog nga kanino, hindi mo man nga pag-ubuson yan sa gabos dyan. Siyempre po, kay puwanta pong magkaigwa sa sadirita na kita, as youth, kita ang mapaarugan dapat. Sabi nga ni Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan, di ba?
syempre po niyan minsan, sa diri mo, pagmaran ka, arog ka ni, samoya. Ang ibang mga kandidato nagraran, day pa sinda nahalal, nag-iisip na sinda. Ano daw kung magbakal akong boto? Mabakal akong boto, ibabawion ko na lang yan pag nakasalta na ako sa posisyon. Mabakal ang boto. Diyan pa lang po, nagiging corrupt ng tao. Kaya sana po, mawara talaga po yung vote buying na yan. Pupunan ta po yan sa sadirita, sa ibang tao, syempre, mai-influensyahan tasinda, masasabihan tasinda na mag-iwas kita. Kukuha nun ta, pwede tang kuha ng kwarta, in kind, pwede yan. Kukuha nun ta. Pero syempre, sa puso ta, iba manggirari ang bubotohan ta. Yan man lang po. Salamat po. Salamat, Kian. Pangadawang kahapotan para kay Rayjan. Saro sa mga isyu sa Barangay Santa Cruz, ang serya nin mga panghaabon na imbuelto ang hobenes. Ano ang sa imong magigibo, tanganing maibetaran ang mga araw kaining pangyayari. Ulitong ko. Saro sa mga isyu sa Barangay Santa Cruz, ang serya nin mga panghaabon na imbuelto ang hobenes. Ano ang sa imong magiginibo, tanganing maibetaran ang mga araw kaining pangyayari. 1 minute 30 seconds. 1 minute 30 seconds. Time starts now. Okay po. Para sa ko, everything starts with educating people po. Siguro kung ako tatawanin doon yung chance na maging SK chairman kang Barangay Santa Cruz, siguro dapat mas i-intensify ito yung education at the same time trainings and seminars. Kasi kapag ang sarong tao or ang sarong aki, dakulon ginigibo, iyan daing nakakaisip ni mga daing datang gibo. And I know, siguro, bako man lang po iyan sa Barangay Santa Cruz, kundi iyan lakop sa buong Pilipinas, as in sa buong mundo. And for me, para maging solusyon, anong solusyon ang gigibuhon ko? Magayon itong sabi nindong entrepreneurial na mga programa. At the same time, nagpupuon kaya ang panghahabon sa poverty. Kung ang poverty threshold kang sa mong barangay hababa, instances are pwedeng magdakol ang incidence kang crime. Pero if ever daiman, well, I think, daimi man kaipuhan masyadong mag-deal sa mga parahabon na mga siring, kundi kaipuhan misa ng tukdoan ng mga aki na iyan, dai tama, asin dapat, dai pag-uliton. 10. Thank you. Salamat, Rayjan. Ngunyan po, maproceed na kita sa ikaduwang salang kung saan mapahiling kita ng mga retrato na kinuha sa indong barangay, sa Barangay Santa Cruz. As in, ini po, mga problema na sa indong tutukaron, tatawan ng linaw, as in, sasabihan kung masabi ka mo kung ano ang solusyon na pwede nindong gibuhon kung sakaling ka mo man mangganang SK chairman. First picture. Ini po para naman digdi sa pangadawang kandidato, Kikian Gomez. Maray na hapon. Napapangirit lang ako garo duman yan sa may samo ay. Kasi may tindahan yan sa may samo. Siyempre, mga minor de edad na nasa luwas kang harong nagtatarambay around 10 or 11 hanggang 5 a.m. Di ba po, bawal po bagayan tayo kitang curfew na inaapod na ang 17 below, tang 18 legal na eh. 17 below na bawal mag paraliwaliw sa luwas. Ang matatabang ko lang ata dyan, iyo ang inaapod na diversionary program na itong garo, i-involve mo ang mga aki sa mga form of community service para pag-abot ng banggi, medyo pagal na din na sinda magpara sa luwas. Mga leadership training, tapos moral recovery program, skills training. Siyempre, i-obliga mo sinda magsali sa mga entrepreneurial program, araw katong sinabi ko sa bago. Tapos, sa mga non-formal education, sa ALS, pwede sinda dyan. Tapos, sa participation sa mga clean up drives sa ang barangay. Tapos, sa mga ibang
ibang pwede mong ipaprograma sa inda. Basta da isinda para stay ning matangang oras. Yan lang po. Salamat po. Salamat man sa imo, Kian Kason. Ngunyan po ang next picture. Ini po taken man sa Barangay Santa Cruz para po iniyo kay Rayjon. Sige. Ngunya naman po, basura naman ang satong pag-urulayan. Ako po, advocate po ako kang health and nutrition. And ako nagtutubod na kapag ang kalinigan pigmantinir, maiiwasan ang mga siring na komplikasyon sa mga aki. Ang mga aki po yung pirming inot na tinatamaan kang mga siring na helang. Syempre, maluyang sa indang resistensya. As in, ikaduwa, may mga instances po and circumstances na ang mga aki day nag-aaram na ang sa indang tigdudumanan as in sa indang tigkakawatan maati. Kung siring po, tigahapot nindo ko ako kung komentaryo ko dyan sa picture, iyan po realidad na day tamahali. Pero kung tatawan po nindo ako ng pagkakataon bilang maging sarong SK chairman kang Santa Cruz, matukaw po ako bilang sarong regular na kagawad sa sangguniang barangay. As in, ipupush ko po na magkaigwaning community pit or inaapod na ipopromote ko po na magkaigwaning community pit. Ibig sabihin, igwa po kaming 7 zona, as in dapat ang kada zona, igwang apunan ning basura. Tamang apunan ning basura. Ang long-term effect po kayan, enot, proper health and nutrition. As in, ikaduwa, nagiging advocate po kita kang proper sanitation and hygiene. Thank you. So, maraming salamat man sa imong simbag, Rayjon. So, nagtataas naman ang saldango niya, nagiinit na lalo, at mas lalo man pong mainit ang satuyang harampangan ngunyan. So, ang sunod na pong parte sa satuyang harampangan ay ang talastasan. Kung saan, pwede po maghapot ang sarong kandidato sa kapwa niya pang kandidato, at ang hapot po dapat within 30 seconds lang, at pwede magsimbag si sarong pang kandidato within 1 minute. Tapos po, pwede po kamo magka-follow-up questions dyan. Punanta po kay Rayjon. Ako po yung magtatanong. Okay. Sige. 30 seconds. Sige po. First question. Kian, kamusta ka? Inot, syempre okay lang. Okay, very good. Nice hearing that. Sige po. Here is my question. Simple man lang. Sa hiling mo, ano ang igwa ko na mayo ka? Go. Siyempre, dahil man ako, siyempre, sailing ko ang mga yaon sa imo, yung mga awarding yan, mga awardee. Pero, sabi ta nga ni, ang paglilingkod, dahil tungkol sa awardee. Iyan, saro yan. Ang iba, iyan. Siyempre, dahil man ako antay sa LGBT, actually, may mga barkada akong mga LGBT, may mga barkada akong LGBT, mga friends ko, as in close ko nga ni, may inaapod na nga ikong ate kuya. Sa hiling ko, may naman iba, iyo lang to, yan, ako kaya, lalaki talagang tunay. May yan sa pero may man akong problema dyan, may man kitang problema dyan, may man garugabos, diba? Iyo man lang yan, salamat. Salamat. Ngunyan naman tatawan tayo pagkakataon, si Kian, para maghapot kay Rayjon. 30 seconds, start. Inot na hapot, syempre, babalik ko sa iya kung kinamusta niya ako, kamusta ka man? I'm feeling good. Okay. Maara mo naman akong ibang ihahapot sa imo. Kamusta lang ang love life mo talaga?
Kamusta ang sakong love life? Well, ay kay Puan... sorry. Go. Sige po. Ang sakuyang love life kung sa indo ko pong isi-share, ako po nauugmangon yan. Kasi namamati ko ang love kang mga supporters ko. At the same time, si mga nagtitiwala sa ko na kaya kong maging SK chairman kang Santa Cruz. Kaya ngunyan po, overwhelmed ako sa love as in support na pigtataunin das ako. That is why makusog ang buot ko na maghampang igdi sa Indo, although so bago ang sakuyang magurang, ang sakuyang mga magurang, mas inot pang nahahadit. Alagad, ako nagtutubod, na tinutubodan ninda ako. Kaya, laban lang. Team Sanyel 2018. Thank you. Maraming salamat sa imong simbag, Rejan. May kahaputan pa po kamo sa sarot-saro or man naman po? Kumat naman po, since yaon naman po kita igdi at may audience na po kita, pati live man po kita sa Facebook page, sa tuyang Facebook page, ngunyan po ma-proceed na kita sa puring parte kan sa tuyang harampangan, kung saan ini po ang open forum. Ngunyan po, tabang kita kan fellow na mga city youth officials ta para maghapot-hapot kung kisay sa mga audience ta kung anong gusto nindang ihapot sa tuyang mga kandidato. Sa may mga kahaputan po, ini po ang sa indong tsansa, tanganing mas lalong makilati sindo ang sa mga kakandidato. Anyone? Nagsusurat pa. Ini po mga kapot, ang hali po ini sa audience, para sa indo po ining duwa. Enot na hapot. Kung sakaling manggana ka sa posisyon mo, paano mo ibabalanse ang sadiri mo bilang leader, estudyante, miyembro ka rin barangay, as in miyembro kan sa imong pamilya? Ulitin ka po, kung sakaling manggana ka sa posisyon mo, paano mo ibabalanse ang sadiri mo bilang leader, estudyante, miyembro kan barangay, as in miyembro kan sa imong pamilya? Inot po kay Rejan. Salamat. May time, excuse me, may time po tayo? Wala man. Mayo po, mayo. Wala. Sa guidelines, mayo. Sige po. Paano ko dapo babalansihon ang time kung ako po manggana bilang SK chairman? Well, igwa po kitang inaapod na social responsibility. Sa harong, ikaaki, asintugang, sa eskwelahan, ika-estudyante. Sa imong barangay, ika-barkada. As in, sa imong boyfriend or girlfriend, ika-man, boyfriend or girlfriend. Well, alagad, ang sarong SK chairman, dapat na tao mag-prioritize kang sa mga bagay-bagay. Ako po, nanodan ko bilang sarong tunay na leader na mag-prioritize ng mga things. For instance, Monday, dapat ini ang ma-accomplish mo. Pag day mo ito na-accomplish without a span of time, dapat you need to proceed to another item. Ang sarong goal po, dapat smart, dapat specific, measurable, attainable, realistic, as in time-bound. Kung kita po, dapat ang sarong magiging SK chairman, dapat tatao magbalanse kan sa iyang oras. Bako lang oras, kundi tatao magbalanse kan sa iyang isip. Kasi igwang mga taong
puro na sa na oras ang tinatao, dahil man iniisipan kung ano, kung ano ang sa indang mga ginigibo or gigibuhon. Iyo man lang po iyan. Salamat. Kian, parehong kahapotan. Inot na inot. De ako malaog SK chairman kung aram ko mismo sa sadiri kong de ko kayang i-handle ini. De ko kayang pagsabay-sabayin ang pagklase, ang pagiging SK chairman, ang pagiging aki. Ako sa harong daw, minsan de ako nagtitinir sa harong, taigwaman ako mga dumanan. Sa pag-abot po sa barangay, pag-araw ko SK chairman, kaya ko po talaga yun ma-involve dyan. Tapos, pag-abot sa pagiging estudyante, syempre po, nagpupuon talaga yan sa sadiri. Ako po, pinadakula po ako ni Mama Ning Maray. Nadakula niya po ako ning tatao kang mga gigibuhon. Tapos saro lang po ang tinukdo niya sa kuya. Kung ano ang magigibo mo ngunyan, gibuhon mo na ngunyan, di mo na pagpapaisaaga pa. Iyon man lang yan po. Salamat po. Salamat. Kian? Ini po ikaduwang kahapotan. Paano mo magigibong sustainable ang sa imong plataforma para sa imong termino? Ulitin ko po. Paano mo magigibong sustainable ang sa imong plataforma para sa imong termino? Mapon po kita kay Rayjan. Good afternoon po ulit. Paano magiging sustainable ang magiging programs and services ko bilang SK Chairman? Enot, saro sa mga advices ako kan sa kong political advisor, dapat magibo kaning programa, hali duman sa problema. Kasi ito ang susolusyonan nindo. Ikaduwa, aram nindo ang acronym na SMART, itong sinabi ko sa bago. Dapat magpuon kita ang sa itong magiging programs and services dapat specific. Ikaduwa, measurable. Haputon mo ang sa diri mo, kaya ko daw ning gibuhon or dai. Ikatulo, attainable. Ikaapat, realistic. Igwa kitang mga manlain-lain na programa na dai lamang iniisipan kang ibang tao. As in, ikatulo, time-bound. Ang sabi kayan kang sa kuyang professor na nag-eskwela sa UP, you need to beat the time. Dapat magkaigwa lang kita ng span of time kasi igwang mga programs na halabaon ang duration na dainan ninda na-achieve kung ano baga talaga ang sa indang goal. Paano magiging sustainable ang sa kong program? Simple sa naman po iyan. Maggibo ka ng project proposal na pinag-isipan. Kasi kung di mo yan pag-iisipan, ano pa ang ina-expect mo kaya na resulta? Kundi, mayo. Iyo man lang po iyan. Thank you. Salamat sa imong simbag, Rayjan. Parehong kahapotan po sa imo, Kian. Para saro lang ang masisimbag ko kung paano magiging sustainable ang sa imong mga programa. Siyempre po, ang programa mo po, tas siyempre youth kita, kay po an i-involve ta gabus na youth. Kung pwede nga ni po, gabus, kada saro na youth, sa mga campaign or yan nga ni sa inaapod tang program, mag-participate sinda. Siyempre, kay po ang tandangugon ang ninda, ang concerns ninda, gabus ninda, day mo man masosolve ang problema kung gabus na concerns, day mo man nadangog. Iyo man lang yan po. Salamat po. Ikatulong kahapotan po. Ngunyan mapo naman kita kikiyan. Kung ikaw manggana bilang SK Chairman, ano ang matatabang mo sa arugming tambay? Kung ikaw manggagana bilang SK Chairman, ano ang maitatabang mo sa arugming tambay? Ako po, daiman sa pero naging tambay din po ako na naging ko man yan dati, kang di ako nagklase, pero may akong nasa luwas. Siyempre, aram ko kung papaanoon yan. Mayo kaming oras, mayo kaming mapaggastusan ng oras perang kami tukaw sa luwas, iristoryahan, yan lang, arog kani, harambugan, lalo na ang harambugan. Uso-uso yan sa mga tambay, harambugan talaga. Siyempre, ang magiging solusyon ko dyan, ito na nga yung tigsasabi kong entrepreneurial training,
kay puan ta sindang isali sa mga arog kaya na mga bagay para si oras na itatambay ninda, mag-training na lang sinda para at least may maitabang sinda, magkakaigwa pa sinda dyan ning mga sahod, magkakaigwa sinda dyan ning pag-uubusan ng oras. Tapos syempre, mga tambay, dahil nagkakralase, kay puan ning pwede sinda magklaseng ALS, may programa man ng barangay, ano man yan, open man yan sa Gabus, igwa kayan elementary para sa ALS, igwa man yan para sa high school. Yan man lang, may ilang iba. Salamat po. Salamat. Rayjan, parehong kahapotan po. Ano po ang magigibo ko bilang SK chairman sa mga tambay? Well, inot na inot po nagtutubod ako na ang mga tambay na iyan, kulang lang ng opportunity. Kapag tigtawan ta sila ng oportunidad na mag-grow, as in, tawan sila ng oportunidad na ma-involve sa kung ano man ang mga programa, as in, serbisyo, na pigo-opresir kang barangay, sinda magiging kapaki-pakinabang. For example, igwa pong pa-drainage program. Well, data na po kay puhan mag-hire ng construction workers. Pwede na sa naman kita maghagad sa inda ng tabang. Kumbaga, sa DSWD, igwa pong inaapod na food for work. Sinda matabang sa to, sinda matrabaho, asin sinda magkakaigwa ng sweldo. Asin ikaduwa, ako po, advocate po ako kang scholarship grants. Nagdakula po ako bilang sarong scholar. And nagtutubod po ako na majority sa mga tambays are uneducated. And if given the chance na maging SK chairman kang Barangay Santa Cruz, ilalaan ko po sa tama ang 25% kang 10% na budget sa youth development para sa scholarship grants. And ako po, ngunyan po presente, ako ang presidente kang Naga City Scholars Guild. And para po sa ko, imomodify mi siguro ang rules, at the same time, ibababa mi siya sa barangay level. Para man, matawan ng chance, as ining opportunity, ining mga tambay na ini, na sinda makapag-eskwela, as in maging kapaki-pakinabang na kabarangay mi. Salamat po. Salamat, Rayjan. Yaw na po kita sa duwang huring mga kahapotan. Pigsaro po ka mundo, hindi. Enot na hapotan po. For Sir Rayjan, you answered earlier that we should teach children that stealing is wrong. However, you also established a point that one of the reasons for the existence of crime is the need to commit crime due to poverty. So how do you really plan on solving the problem at hand? Latong ko po. For Sir Rayjan, you answered earlier that we should teach children that stealing is wrong. However, you also established a point that one of the reasons for the existence of crime is the need to commit crime due to poverty. So how do you really plan on solving the problem at hand? Thank you so much. That is an English question, so I have to answer that in English also. First of all, thank you po doon sa nagbigay ng tanong. Thank you. For me, morally speaking, stealing is bad. But at some point, stealing is good. Let's admit it. For instance, you are going to commit stealing for a good cause. However, if given the chance to be the next SK chairman this May 14, 2018, I will encourage the youth to be educated, at the same time, to be well-informed of their rights. Because we have 10 rights of the children. But to sum it up, meron lang tayong tatlo. The participatory right, yung dapat involve yung mga bata sa suggestions ng mga magulang. Kasi reality will tell us, kapag bata ka, wala kang karapatan magsalita sa family. At the same time, yung educational right. I am an advocate for scholarship grants, and to tell you honestly, these children are only victims. And what can we do is to avoid the re-victimization and prevent
from the repetition of such issue. If I will be the next SK chairman, hopefully this coming Monday, my platform will be to involve the children in problem solving. Kasi may mga dimensions, as in may mga kaisipan baga ang mga aki, na minsan, dahil naiisip kang mga magurang. Halimbawa, may gigibuhon kitang sarong program. Ang mga aki, fresh pa ang mga mind ka iyan. Igwang mga ideya na minsan dahil na naaabot kan sa itong mga kaisipan. And I think, how can I address poverty in our barangay? Well, I think trainings and seminars appropriately conducted is essential. That's all. Thank you. Thank you so much for that wonderful answer, Sir Rayjan. Ini po ang huling kahaputan para naman kay Kian. May plano ka ba na magkaigwaning mga programa sa irarom kang apat na core values? Ang makadiyos, makatao, makakalikasan, asin makabansa. May plano ka ba na magkaigwaning programa sa irarom kang apat na core values? Ang makadiyos, makatao, makakalikasan, asin makabansa. Salamat sa magayon na hapot for core values na yan. Igawa man ang mga programa para sa, lalo-lalo na dyan sa pagiging makadiyos. Kaya nga kita yaon digdi sa kinaban dahil sa Diyos. Iinuton ang Diyos para sa gabos. Iyan pati ang sabi sa oyang magurang. Iinuton ang Diyos. Siyempre, magkakaigwaman ata kita ng mga, siyempre every Sunday baga may simba man. Pero ang iba din nakaka-attend. Ang Barangay Santa Cruz po, may chapel man na inaapod eh. Pwede man kita dyan mag-conduct ng garo first Wednesday Mass para maano ang tao para maging makadiyos ang tao. Pandua ang makabayan. Siyempre po, makabayan. Kaya po anta po, magkaigwang programa na magibon ng satuyang sa diring produkto, lalo arog na po kang arog po kang ibang mga lugar na syempre may specific product sinda na sikat sinda. Sana po magkaigwaman kitang arog kaya malunsad ako ng programa kung saan dakol na arog ko tong resources na pwede tang mapagkakitaan, pwede tang mapatrabaho sa mga arog kayan, sa mga mayong mga gibos para magkaigwasinda ning para magkaiwa man yung mga sahod, kumbaga, makadiyos, makabayan, makakalikasan, syempre clean and green, green environment po, dyan po nagpupuon kaya, arog kayo sa mga basura, dyan nagpupuon ang hilang, arog kan sinabi sa bago ni dyan, di ba? Sa mga basura, pag na-expose ang mga aki pati, maluya ang resistensya, talagang may expose sinda sa mga arog kaya lalo na sa dengue pag may mga stagnant waters, di ba? Tapos kaipuhan lang po, magparalinig, clean up drives po, simpleng programa lang yan. Tapos si panghuri sa core values, makadiyos, makabayan, makabansa. Diyos. Makabansa. Eyo. Makabansa, di ba? Makabansa, syempre, love the Philippines. Yun man lang yan. Naman natang iba. Salamat. Yan lang yan. Salamat, Kian. Kyle. Ngunyan po, digdita po tatapusan ang satuyang open forum para sa barangay na sa harampangan sa barangay na Santa Cruz. Ngunyan po, digdi po matapos ang harampangan. Magkakaigwa po kita ang short break para po sa pag-andam sa sunod na harampangan barangay Lerma. Diyos mabalos po sa mga kandidatos asin sa yaong po igday.
leadership, development, and productivity, the government reinstates its support to the empowerment of the youth through a much improved Sangguniang Kabataan. The history of the Sangguniang Kabataan can be traced back to its earliest predecessor, the Kabataang Barangay, through PD 684. The Kabataang Barangay was tasked to implement programs and projects on sports, education, livelihood, and culture. It also had a KB National Secretariat to look after operations. The Kabataang Barangay eventually faced criticisms, especially issues related to political dynasties. 2 years after the implementation of Kabataang Barangay, the Pambansang Katipunan ng Kabataang Barangay ng Pilipinas was signed into action by Ferdinand Marcos to streamline and strengthen the organizational structure of the Kabataang Barangay, making it more autonomous to ensure the enthusiastic, continuing participation of the Filipino youth in the affairs of the nation. In 1987, the Presidential Council for Youth Affairs was created in place of the Kabataang Barangay National Secretariat. Its chairman and members are appointed by the President, and it provides a forum for continuing dialogue between the government and the youth sector. The Local Government Code of 1991 created the Sangguniang Kabataan, thereby abolishing the Kabataang Barangay. The Local Government Code also institutionalized the allocation of 10% of the general fund of the barangay solely for youth development. SK council members were elected by the Katipunan ng Kabataan. The SK became the youth's platform in local governance as the body tasked to initiate programs for the development of the youth. By virtue of Republic Act 8044, the National Youth Commission was created, replacing PCYA. The NYC was tasked to promote the youth's well-being and lead youth development activities. The commission is led by the youth themselves, the chairman being aged 18 to 45, and the commissioners being 18 to 40 years in age. In the reformed Sangguniang Kabataan, federations will only be up to the provincial level. In effect, the seat for the SK Pambansang Federasyon is abolished. Reforms in the SK were first institutionalized in 2002. The age of Katipunan ng Kabataan members and qualified SK candidates were changed to 15 up to 17 years of age. Common SK-sponsored activities are basketball leagues, beauty pageant contests, and building of sitio and barangay arcs. Clamor for more reforms in the SK were eventually raised because of issues on corruption, political dynasties, and readiness of SK officials. To give time for SK reforms, the 2013 SK elections was postponed by virtue of RA 10632. SK officials vacated their positions upon expiration of their term. While SK positions are vacant, a task force on youth development in every barangay was formed to oversee the utilization of the SK funds. 3 years after the last SK elections, the SK Reform Act was signed into law. A new logo was also fashioned for the reformed SK. The letters S and K has a 10-degree tilt higher to the right and goes beyond the circle. This symbolizes the 10 SK positions for people who are geared to step up and be the key persons in leadership programs. The soft and shallow curved line of the letters S and K show youthfulness and sense of ease, which describes the new generation of Filipino youth leaders. The colors of the logo is patterned after the Philippine flag. The first major reform of the SK is the extension of the age range of the KK and SK officials. Qualified candidates for SK will be of legal age and better equipped to handle the responsibilities of the job upon assumption of office. The SK Reform Act also introduced an anti-political dynasty provision, the first of its kind in the country. The next salient feature is fiscal autonomy. The expenditure of the 10% of the internal revenue allotment for the SK will be put in the hands of the SK officials instead of the Barangay Council. A local youth development office, as well as a local youth development council, will be established in every province, city, and municipality. The National Youth Commission, in cooperation with the DILG, will institute mandatory trainings to make sure that SK officials are well equipped before assuming office. An SK operations manual will also serve as a day-to-day guide for SK officials.
the Sangguniang Kabataan shall consult their constituents for the formulation of a 3-year plan called Comprehensive Barangay Youth Development Plan. The CBYDP will be the basis for the annual Youth Investment Plan. Youth development plans in the municipal, city, and provincial levels will be subject to the approval of LYDC. Now that reforms are in place, it is up to the youth to maximize it. Youth won't be complete without you. Yes, you are an integral part of the SK's transformation. Tara na kabataan, simulan na natin ang bagong SK. Mga kandidatong SK Chairman sa siyudad ni Naga maharampangan para sa Harampangan Can Jóvenes, the 2018 SK Forum. Maharampangan ng mga kandidatong SK Chairman sa mga barangay sa siyudad ng Naga sa Harampangan Can Jóvenes, the 2018 SK Forum. Sigon kay City Youth Councilor Kyle Garcia, ang project proponent kanasambitan na aktibidad. Obheto subuot kaini na magkaigwang ideya asin maaraman kan mga botante ang plataporma kan mga nagdadalagan kumo SK Chairman. Tinawan doon niya man na dai subuot bastante na bistado sana kan mga botante ang mga kandidato kay puan subuot na mas maipahiling kan mga ini ang mga kamawotan ninda sa saindang barangay. Para maaraman man ninda na kung anong plataforma o anong gustong mangyari kang mga nagdadalagan bilang SK Chairman sa mga barangay ninda. Taday man sapat na maboto lang kita, tabistado ta ang sarong tao o bistado sinda sa barangay. Sapat na maboto kita dahil aram ta ang gusto ninda mangyari sa barangay at magayon ang gusto ninda. Apwera pa dyan, obheto man subuot kan harampangan na ini na maipahiling na igwang kapasidad man na mamayo ang mga jóvenes. Madurara na aktibidad apuun Mayo 9 hasta 11, 2018 asin pupuna na kan mga barangay Santa Cruz, Lerma asin Calawag. Para sa Nagangunya News, Don Jimenez. Airport, importanteng mai-upgrade asin madagos para man mapakinabangan kang mga biyahero pasiring Naga asin Bicol. Nagtutubod si Vice Mayor Nelson Ligacion sa positibong epekto kang upgrading kang Nagapili Airport oras na ini ma-realisar sa masurunod na bulan ngunya na taon. Sa pahayag ni Vice Mayor Ligacion sa pakikipag-atubang kaini sa mga taga-media sa Kape, Bareta asin Pandesal na dapat sa nang magasto na ang budget na pinagtagama kang national government sa paagi kang DOTR para man maipadagos na ang proyekto sa airport kan Pili, Camarines Sur. Nabako lang ang probinsya ng Kamsur imbes magin ang mga pagtara da probinsya asin syudad sa Bicol ang manginginabang marurumduman na naging bisita sa sesyon regular kang Sangguniang Panglungsod si Engineer Raul Basaliote kang Kaap Bicol asin sinabi na igwanan ng pinag-download sa Provincial Government of Camarines Sur na 402 million pesos allocated para man sa acquisition ka mga lote na apektado kang upgrading sa airport na yaon sa Pili. Abinado si Ligacion na oras na mapuunan na ang mga civil works sa airport upgrading, mapapakinabangan na ini kan mga biyahero. Ulita pwede na digding magugpa maging mga darakulang eroplano na hali bako lang sa Metro Manila baging gikan sa ibang nasyon kung magkakaigwanan ng maray na fasilidad asin mas halakbang na runway o airstrip ang Nagapili Airport. Sigon kay Vice Mayor Ligacion, nalinaw na sa inda ni Engineer Basaliote na ang inot na nai-release na budget kay pohang magastos muna para man sa airport upgrading bago liwat na isunod ang panibagong budget para sa nasambit na proyekto. Marurumduman ang Sangguniang Panglungsod nagpasarman ng Resolution Number 2018-362 na naghuhurot kay Secretary Art Tugade kang DOTR na maibali sa 2019 General Appropriation Act ang kaipuhang fundo para sa completion kan Naga Airport Reorientation Project. We were informed na for the year 2017 and 2018 talagang mayong budget na pig-alukar. Under the national government's annual budget for the given years, ipinaliwanag po sa muya ang rason. Ang rason nga dahil pangani nagagamit si nainot ng kwartang pig-alukar, di gastuson po muna nga ito. Dahil po duman sa paliwanag na ito, naintindihan ta kung taano ta for the year 2018, mayo po talagang nakaalukar na budget. Alagad, pinapakiulay ta po, nagpas na po kita ng resolution na itong kakulangan na budget, ibali na sa 2019. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina.
DepEd Naga, nag-aandam na para sa Brigada Eskwela. Nag-aandam na ang Department of Education o DepEd Naga para sa napaparaning Brigada Eskwela 2018 na igwang temang pagkakaisa para sa handa, ligtas at matatag na paaralan tungo sa magandang kinabukasan. Sigon ki Dr. William Gando, ang Schools Division Superintendent kanasambitan ng opisina, obheto subuot nindang mas mapararuman implementasyon kan Brigada Eskwela ngunyang taon. Buot sa bihon, bakusanan pagpapakarahay kan mga raot na gamit asin paglinig sa eskwelahan ng gigibuhon, kundi pati naman ang paghurup-hurup kan mga paratukdo sa mga pwede panindang gibuhon nga ninaurog pang maging epektibo sinda sa indang trabaho asin pagsyerto na andaman ang mga estudyante para sa pagbukas kan karalasihan. Our surroundings dyan sa mga eskwelahan natin dapat sinusuri din ng teacher ang kanyang sarili. Ano itong mga dapat din kumpunihin sa sarili ko bilang isang teacher? Ano yung aking mga dapat pang ma-improve sa aking sarili para lalo akong maging isang mahusay, maging isang mas dedikado, mas committed akong teacher. So parang ganun ang Liwat po Diyos marhay na hapon sa Indogabos. Liwat, uya ang harampangan kan Jóvenes, the SK Open Forum.
Uyan sa inyong mga moderator, John Christopher Borja, Kyle Ray Patrick Garcia. So nagbabalik po kita ngunyan sa Harampangan Jóvenes. Ngunyan po ang nakasalang ay ang duwang kandidato hali sa Barangay Lerma. Kung saan si Saro po ay dahil makaka-atender, tulo po dapat sinang ngunyan, pero si Saro po nagkahilanda po ngunyan, kaya duwa lang po sa Harampangan ngunyan. Kaya po daw po, kulang po kita ni sarong partisipante ngunyan, mapadagos mananggad kita. Ninhuli tayo igwa kitang duwang partisipante ngunyan. Ngunyan po, madiretso na po kita sa inot na portion nga sa tuyang programa. Iyon pabiristuhan. Kung sa tatawan, ang lambang kandidato, ning 4 na minutos para magpabisto sa tuyang gabos. Ilan? Ngayon po para sa tuyang pabiristuhan, inot pang masalang si Mr. Kim Ward Doctolero, asin sunod si James Ivan Agel Napay. Okay, Kim Ward. 4 minutes. Wait lang. Kim Ward, your 4 minutes starts now. Diyos marhay na pagkahapon po sa yaon digdi gabo, sa gabos na yaon po digdiyo, lalong-lalo na po, inot po pagtaong galang sa Satuyang City Councilor, Mr. Ray Rentoy, sa Satuyang City Youth Mayor, si Miss Alaisa. Ako po si Kim Ward Doctolero, saro po sa kandidato kang bilang SK Chairman sa Barangay Lerma. Saro po sa objeto ko ang magkaugwa po ng LGBT empowerment. But ko pong ibig sabihin po kayan, magkaugwang boses ang lambang saro na jóvenes kan sa muyang barangay. Panduwa po, duwa pong klase ang jóvenes sa muyang barangay. Ugwa po ito yung sporty, ang isaro po duman, bakong sporty. So ang sporty po, yun na po yan sinagkakarawat duman, si mga jóvenes po nakasali sa interbarangay, sa mga paligadigdiyo sa Barangay Lerma. And duman po sa bakong sporty, iyo po niyo ang makandak po ako ng sarong program para maimbitahan o asin mainganyo ang kada jóvenes na dahil pong hilig sa paligakang samuyang barangay. Yun lamang po. Salamat po. Salamat, Kim Ward. Ngunyan, tatawan ta naman ng pagkakataon si James Ivan Agel Napay. Ayan po. James, hello. 4 minutes starts now. So ayun po, what's up po sa ito mga youth po. As in po, Diyos maray na isang mainit po na hapon po sa Indo Gabos. As in po, tinatawanan ko pong paggalang si Councilor Ray Rentoy, as in po si City Youth Mayor Alaisa, yan. Ako po pala si James Ivan Agel Napay, na nagkaklase po sa University of Nueva Cáceres, taking up Civil Engineering year 3. And ini po ang plataforma ko. Inot po, education. Magkakandak po ako ng scholarship granted po, no tuition fee, sa mga tayo po nag-eskwela po sa mga jóvenes po. Ando po, sports. Tatabangan ko po sinda sa mga pangangaipo po ninda, as in pagkukulang sa mga equipments and etc. po. How about po sa OSY? Tatabangan ko po sinda na makalaog sa
als para po mapamarhay ang kamugtakan ninda, as in maginhawa po ang buhay ninda. Ito man po sa may mga skill, ilalaw ko man po sinda sa TESDA. Ano po ang mga branches kan TESDA? Welder po, automotive, etc. po. Yan ang pangarap po. Pangtulo po is clean and green. Magpo-provide po kami ng trash can every corner of the barangay para po mapanatiling malinig po ang barangay mi. Yun lamang po. Maraming salamat. We would like to acknowledge the presence of our former City Youth Vice Mayor August Cesar Samson Abad. Ngunyan po na bistutan na ang satong duwang kandidato para sa Barangay Lerma na yaon ngunyan. Masunod na po kita sa inot na salang. Kung sa'yo po mahapot kaming mga kahaputan, hali sa moderator at tatawang tapusin da sa 2 minuto as in 30 segundos para magsimbag. Inot na kahapotan para po sa imo Mr. Kim Ward Doctolero. Ay, hindi pong kahapotan ini para po sa inyong duwa, kundi inot na masimbag po kini si Kim Ward Doctolero. Kung paladon ka na mailihir bilang SK Chairman, anong gigibuhon mo na di mo magigibo kung ika-ordinaryong hobenes? Kung paladon ka na mag-ilihir bilang SK Chairman, ano ang gigibuhon mo na di magigibo? Na di mo magigibo kung ika-ordinaryong hobenes? 1 minute 30 seconds starts now. Kung ako po papaladon na saro sa makalusot sa Samuyang Barangay bilang SK Chairman, ang gigibon ko po kung ako ordinaryong hobenes, papahiling ko po mismo mapuon po sa kuya, papahiling ko kung paano ko po maipapadara ang mga hobenes sa maray na programa or maray na padara para maiwas sinda sa karaotan. Salamat po. Parehong kahapotan, James Ivan. Your 1 minute 30 seconds starts now. Okay po. Ano ang gigibuhon mo na dae mo magigibo kung ika ang ordinaryong hobenes? Ang gigibuhon ko po is dadaron ko po ang mga hobenes ko po sa mga aktibidades kang mga barangay. Example po, first aid, preparedness, disaster, seminar. Yan po ang magigibo ko para po maging marhay ang buhay ninda. Kung bako lang po para sa inda, sa bako lang po para sa inda, para ano po, para may tabang man po sa inda po sa indang kapwa. Panduwa po, i-encourage ko po sinda mag-iba sa camping. Dahil digdi po, nabibuild po ang leadership kang isang tao. Digdi po, nabibuild po ang team building, family, and one team po. Yan lang po. Sunod na kahabotan. Kahapotan para kay Kim Ward Doctolero. Aram tanaga boss, hoven man o may edad, may kanya-kanyang ugali asin kagustuhan. Kung arog ka ini, paano mo makakaburunyog ang lambang hovenes sa imong barangay? Ulitin ko po. Aram tanaga boss, hoven man o may edad, may kanya-kanyang ugali asin kagustuhan. Kung arog ka ini, paano mo makakaburunyog ang lambang hovenes sa imong barangay? 1 minute 30 seconds starts now. Inot na inot po, makandak po ako sa sarong programa kung saan gabos na mga hobenes o may mga edad na po ay
ma-involve sa sarong duman sa programang ikakanda ko po para magkaburunyog as in magkairintindihan dahil lang huli dahil lang magkaribok sa samuyang barangay. Salamat po. Sunod na kahapotan para kay James. Anhalangkaw na numero kan informal settlers saro sa mga problema kan Barangay Lerma. Kung sakaling mailihir ka na SK Chairman, ano ang sa imong magiging aksyon manungod igdi? Ulitin ko po. Anhalangkaw na numero kan informal settlers saro sa mga problema kan Barangay Lerma. Kung sakaling mailihir na SK Chairman, ano ang sa imong magiging aksyon manungod igdi? 1 minute 30 seconds starts now. Ang magiging action ko po dyan ay hindi ko po masisimpag. Thank you po. Yan, salamat James. Kunyan po padagos na kita sa pangaduwang portion ka sa tuyang programa. Ayuan ni kaduwang salang. Sa ikaduwang salang po, magpahiling kaming mga litrato na hali sa Saindong Barangay o hali sa sarong issue na problema ngunyan kan Jóvenes, kan Saindong Barangay o kan sa tuyang syudad. Ngunyan po tatawamang kamong sarong minuto at 30 segundos para bigyan solusyon si problema at bigyan inin komento. Para po kay Kim Ward, Dr. Lero. Kung nahihiling ta po sa picture, iyo po ni si sa kanto kang Lerma sa proper area po kang samuyang barangay. Iyo po ni si sarupong ning tig-renovate po. Ang nahihiling ko po digdiyo is daiman giraray pinapahalagan even though may nakakalagnan, no trespassing. Daiman giraray tigtatawang Day po pagbaliwalaon kung ano pong nakalaag na signage, kung saan man po yan nakalaag sa samuyang barangay. Iyo man lang po yan. Sunod na litrato. Para kay James Ivan. Diyan po sa litratong yan, may hiling po yung mga release kang trend po. Dapat po, may placement po sindang may paglalagyan. Kasi po, nakakaulang po sinda sa mga naka-star po dyan. And sana po, maging malinig man po dyan ng mga place. Salamat po. Ngunyan po, salamat sa sendo mga simbag. Ngunyan po, madumang kita sa sarong parte kung saan ini-ay inaapod na talastasan. Tatawang po kamo 30 segundos para maghapot sa kapwa nindo kandidato at tatawang man po siyang sarong minuto para makasimbag sa kahaputan nindo. James Mapo naman po kita kay James Ivan Napay. Hapot po. 30 seconds starts now. As a leader, paano ka magiging effective sa mga jóvenes? Salamat sa haputan. Inot na inot po, paano po ako magiging effective sa kahubenan? Siyempre po,
mapuon po yan sa ko. Kung paano po ako makisalamuha, kung paano po ako magtaong galang sa lambang saro, diyan ko po mapapahiling kung paano po ako magiging epektibo sa gabos na jóvenes, as in sa gabos na tao duman sa samuyang barangay. Yan lamang. Salamat. Salamat, Kim Ward. Ngayon ka naman tatawan ng 30 segundos, tanganing maghapot. 30 seconds starts now. Ivan, may problema sa satuyang barangay about sa nalululong sa droga. Paano mo sinda matatawan ng tugon o paano mo mapapahiling sa inda na punduhan na ninda ang sistemang arug kaniyo? Salamat sa maray na kahaputan. Ang may tutugong ko lang dyan po ay i-encourage ko po sinda na magklase ulit. Kasi po, dyan po sinda magiging maray, as in, magiging maray ang kamugtakan ninda sa buhay. Yan lang po. Ay, gwapa po kamong kahaputan sa sarot-sarot. Manaman. Follow up. Meron. Kung may na pong follow-up question o karagdagang katanungan, maduman na po kita sa sarupang partekan sa tuyang programa ang Open Forum kung saan ang mga kahaputan ay hali sa audience ta at sa mga nagdadalan live ngunyan sa Facebook. Ini po ang inot na kahaputan para sa indong duwa. Ang inot pong masimbag si James Ivan. James, kung isa yung inuton mo, ang kapamilya mong critical ang kondisyon sa ospital o ang mga patong-patong na issue sa imong lugar? Ulitin ko po. Isa yung inuton mo, ang kapamilya mong critical ang kondisyon sa ospital o ang mga patong-patong na issue sa imong lugar? Ang iinuton ko po ay may po kong pipili yun. Sinda po ang iinuton ko. Kasi po, kaya ko pong pagsabayon yan. Kung ano nga po sa trabaho, sa eskwela, kaya ko pong pagsabayon. Yan pa daw po. Salamat po. Parehong kahaputan po. Pakiulit po. Isa yung iinuton mo, ang kapamilya mong critical ang kondisyon sa ospital o ang mga patong-patong na issue sa imong lugar? Kung iisipon ta po, saro po ang kapamilya tang nasa critical, saro po iyan sa saro po yan sa problema kan sa tuyang barangay. Kung ihilingon ta po, ini po kung may pagkakasararo po dito sa barangay Kang Lerma, mapapahiling ta po or maiiwasan ang mga arog kayo niyong problema. Giman lang po. Ang sunod na kahaputan po para kay Kim Ward Doctolero. Ano ang masasabi mo sa pagkakaigwaning free condoms? Ano ang masasabi mo sa pagkakaigwaning free condoms? Ibig sabihin po, kung taano po nagtatao ang City Health ng free condom kasi po para maiwasan ang mga, like for example po, si mga early pregnancy, itong mga nag-edad 18 or minsan 17 years old, iyo po yan dapat ang maiwasan ta. Kaya po nagtataong condom para mapahiling po, para po makaiwas sa sarong problema na nahahampang. Kung iisipon po, kita po nanginginutan sa HIV. Iyo po iyan ang dapat maiwasan ta para mapahiling sa kataraid na barangay or sa luwas kang sa tuyang syudad
na maiwasan ang mga arukaining aksidente. Salamat. Ulitin ko lang po, mayo po akong kinalaman sa kung ano man ang mga hapot na ihahapot sa Indo. Ini pong hapot na ini, para sa imo, Ivan Asgel, paano mo matatabangan ang teenage moms if igwa sa barangay mo? Paano mo matatabangan ang teenage moms kung igwa sa barangay mo? Tatabangan ko po sinda sa pamamagitan po ng seminar, lecture, and activities kang mga teenage ma'am. Yun lang po. Ikatulong kahaputan po. Para sa indong duwa, ang inot pong masimbag, si Kim Ward, Dr. Lero. We all know na kapag na-elect as SK chairman, kadakol mga benefits such as scholarships and honorarium. Patunayan mo na hindi ka after sa mga benepisyong yan. We all know na kapag na-elect ka as SK chairman, kadakol mga benefits such as scholarships and honorarium. Patunayan mo na hindi ka after sa mga benepisyong yan. Ako po, fresh graduate po sa Global Site Forest Studies. And nailing ko po na dapat ko tangon yan, yaon na po ako sa Taguig para kang sa kuyang OJT. And, pero mas pinili ko po na makatabang sa Samuyang Barangay, ninhuli, kaya kong may saro akong bagay na dapat gusto kong mapailing o maitabang ko sa Samuyang Barangay, ninuli, nahihiling ko po kaya kung kamo po nagduduman sa Samuyang Barangay is gabos na nahiling ko po na dayman ako nag-aasa po sa kung ano po ang mga benefits kung iisipon po kayan. Pero ang gusto ko lang pong pahiling sa Samuyang Barangay kung may gusto ko pong makatabang sa Samuyang Barangay. Parehong kahapotan, Mr. James Ivan. Pakiulit po ang tanong. We all know na kapag na-elect as SK chairman, kadakol mga benefits such as scholarships and honorarium. Patunayan mo na hindi ka after sa mga benepisyong yan. Ako po, naman po ako naghahangad ng mga ganyang benefits. Sa totoo lang po, malapit po ang puso ko sa mga hobbiness. Dahil po, dyan po ako nag-enjoy, nagiging maugma, pagkaibanan ko po sinda. Saka po, maluwag na po sa kalooban ko po na matabangan po sinda. As in, mapamarhay ang kamuktakan po ninda sa buhay po ninda. Yan lang po. Kuya po, yawan na po kita sa huring kahaputan para sa indong duwa. Ang inot pong masimbag, si Kim Ward. Anong masasabi mo sa mga kabarangay mo na dahil nagtitiwala sa kakayahan kang SK? Anong masasabi mo sa mga kabarangay mo na dahil nagtitiwala sa kakayahan kang SK? Ang masasabi ko po sa mga tao po sa Samuyang Barangay, dahil po basta-basta ang paglalaog po sa arukaining posisyon po, kung mapapansin po nindo, alas gabos po digdiyo, kung mapapansin po nindo, gusto ming mapahiling kung anong gusto ming itao, iharas sa Samuyang mga jóvenes, as in sa mga kamagurangan niya o duman sa barangay. Salamat po. James Ivan, anong masasabi mo
sa mga kabarangay mo na daay na nagtitiwala sa kakayahan kang SK? Ang masasabi ko po dyan ay di po pagmaliiton ang kakayahan kang mga SK po. Dahil po sa SK, nagigi po kitang maugma. Nag-i-enjoy po kita sa mga aktibidades kang naisipan po kang mga pag-iribami po dyan sa SK, mga SK kagawad ko po. Para po sinda, mapaugma lang. Yan lang po. Maraming salamat para sa imong simbag. As in, liwat maraming salamat po sa pagpartisipar nindo sa tuyang harampangan para sa Barangay Lerma. Ganyan po magkakaigwa po kita ning dikit na break para po sa liwat po magkaka-break kita para sa transition ta sa sunod na barangay. Liwat Diyos mabalos po sa mga kandidato at good luck po sa incoming SK election. In an effort to revitalize the youth as a viable source of leadership, development, and productivity, the government reinstates its support to the empowerment of the youth through a much-improved Sangguniang Kabataan. The history of the Sangguniang Kabataan can be traced back to its earliest predecessor, the Kabataang Barangay, through PD 684. The Kabataang Barangay was tasked to implement programs and projects on sports, education, livelihood, and culture. It also had a KB National Secretariat to look after operations. The Kabataang Barangay eventually faced criticisms, especially issues related to political dynasties. 2 years after the implementation of Kabataang Barangay, the Pambansang Katipunan ng Kabataang Barangay ng Pilipinas was signed into action by Ferdinand Marcos to streamline and strengthen the organizational structure of the Kabataang Barangay, making it more autonomous to ensure the enthusiastic, continuing participation of the Filipino youth in the affairs of the nation. In 1987, the Presidential Council for Youth Affairs was created in place of the Kabataang Barangay National Secretariat. Its chairman and members are appointed by the President, and it provides a forum for continuing dialogue between the government and the youth sector. The Local Government Code of 1991 created the Sangguniang Kabataan, thereby abolishing the Kabataang Barangay. The Local Government Code also institutionalized the allocation of 10% of the general fund of the barangay solely for youth development. SK council members were elected by the Katipunan ng Kabataan. The SK became the youth's platform in local governance as the body tasked to initiate programs for the development of the youth. By virtue of Republic Act 8044, the National Youth Commission was created, replacing PCYA. The NYC was tasked to promote the youth's well-being and lead youth development activities. The commission is led by the youth themselves, the chairman being aged 18 to 45, and the commissioners being 18 to 40 years in age. In the reformed Sangguniang Kabataan, federations will only be up to the provincial level. In effect, the seat for the SK Pambansang Federasyon is abolished. Reforms in the SK were first institutionalized in 2002. The age of Katipunan ng Kabataan members and qualified SK candidates were changed to 15 up to 17 years of age. Common SK-sponsored activities are basketball leagues, beauty pageant contests, and building of sitio and barangay arcs. Clamor for more reforms in the SK were eventually raised because of issues on corruption, political dynasties, and readiness of SK officials. To give time for SK reforms, the 2013 SK elections was postponed by virtue of RA 10632. SK officials vacated their positions upon expiration of their term.
While SK positions are vacant, a task force on youth development in every barangay was formed to oversee the utilization of the SK funds. 3 years after the last SK elections, the SK Reform Act was signed into law. A new logo was also fashioned for the reformed SK. The letters S and K has a 10-degree tilt higher to the right and goes beyond the circle. This symbolizes the 10 SK positions for people who are geared to step up and be the key persons in leadership programs. The soft and shallow curved line of the letters S and K show youthfulness and sense of ease, which describes the new generation of Filipino youth leaders. The colors of the logo is patterned after the Philippine flag. The first major reform of the SK is the extension of the age range of the KK and SK officials. Qualified candidates for SK will be of legal age and better equipped to handle the responsibilities of the job upon assumption of office. The SK Reform Act also introduced an anti-political dynasty provision, the first of its kind in the country. The next salient feature is fiscal autonomy. The expenditure of the 10% of the internal revenue allotment for the SK will be put in the hands of the SK officials instead of the barangay council. A local youth development office, as well as a local youth development council, will be established in every province, city, and municipality. The National Youth Commission, in cooperation with the DILG, will institute mandatory trainings to make sure that SK officials are well equipped before assuming office. An SK operations manual will also serve as a day-to-day guide for SK officials. The Sangguniang Kabataan shall consult their constituents for the formulation of a 3-year plan called Comprehensive Barangay Youth Development Plan. The CBYDP will be the basis for the annual Youth Investment Plan. Youth development plans in the municipal, city, and provincial levels will be subject to the approval of LYDC. Now that reforms are in place, it is up to the youth to maximize it. Youth won't be complete without you. Yes, you are an integral part of the SK's transformation. Tara na kabataan, simulan na natin ang bagong SK. Airport, importanteng mai-upgrade asin madagos para man mapakinabangan kang mga biyahero pasiring Naga asin Bicol. Nagtutubod si Vice Mayor Nelson Ligacion sa positibong epekto kang upgrading kang Naga-Pili Airport oras na ini ma-realisar sa masurunod na bulan ngunya na taon. Sa pahayag ni Vice Mayor Ligacion sa pakikipag-atubang kaini sa mga taga-media sa Kape, Bareta asin Pandesal na dapat sanang magasto na ang budget na
Diyos marhay nabanggi po sa satuya gabos. Yaon na po kita sa ikatulong parte kan satuyang harampangan sa aldaw na ini. Ako po si JC Madrid. Asin ako si Ralph Ivan Morata. Asin ini an Harampangan kan Jóvenes, the 2018 SK Open Forum. Ngunyan po sa ikatulong parte kan satuyang harampangan, mga kaibata man po ang mga kandidato para SK Chairman hali sa barangay kan Kalawag, digdi sa syudad kan Naga. Kaibata si Maika Villagracia. Kaibata man si Marivic Punsalan. Asin si Jojo Asber. Para po sa kaaraman kan gabos na yaon digdi sa satuyang Naga City People's Hall. Morts, aram mo ini, nakita nadadanan live. Bako sa na digdi sa satuyang People's Hall, kundi pati sa Facebook sa buong mundo. Tama yan, kasamang JC. Naka-live kita sa Facebook Live na Naga Smiles to the World. Asin bago kita magpuon kan satuyang harampangan sa bangging ini, liwat ni pong sasabiyon ang mga guidelines o ang rules para sa satuyang harampangan sa bangging ini. Number 1, the event proper will be divided into 5 parts. The first part is entitled Pabiristuhan. The participants will be given 4 minutes to introduce themselves and their platform. Pwede man po nindong ipabisto ang sa indong bilog na linyada na nagraralaban para man sa pagkakagawad. The participant may also introduce his or her party, as I have stated earlier. A paper will be raised indicating the last minute of the current speaker, and a sound shall be heard indicating that there are 10 seconds left. Ikatulo, the second and third part is entitled Enot na Salang and Pangaduang Salang respectively. A question from the moderators and facilitators will be presented and the participants in question should answer within 1 minute and 30 seconds. A picture or situation will be presented which will require the participant to commute, give a solution, or answer the issue presented regarding either the youth or barangay. The manifestation by each candidate shall last for 1 minute and 30 seconds. The fourth part is entitled Talastasan. This shall be the avenue for the participants to manifest queries to each other's platforms. A candidate may ask a question, which would last for 30 seconds to another candidate, and the candidate in question should provide an answer not exceeding 1 minute upon uttering his or her first word. A follow-up question may be raised by the candidates, lasting for another 30 seconds. The response should once again be limited to a minute before the other parties are given the chance to manifest queries to other parties. Each candidate is allowed to do this twice. And lastly, the fifth part is entitled Open Forum. This portion shall entertain queries from the audience. The facilitators shall filter out questions that are inappropriate. Alright, bago po kita magpuon kan sa tuyang harampangan, maot ni pong ipaaram sa gabos na nagkaigwa nin burunutan para maaraman kung sisay ang maiinot na masimbag sa samuyang mga kahaputan asin sa kahaputan kan mga yaon digdi sa satuyang live studio audience. Asin ang nagluwas na resulta kan sa tumburunutan, may inot na masimbag si Miss Maika Villagracia, susundan ni Marivic Punsalan, asin ni Jojo Aswer. Asin yan, maduman na po kita sa satuyang inot na parte kan sa itong harampangan ngunyan, ang pabiristuhan. May inot si Maika Villagracia. Maika. Miss Maika, igwa ka ning 4 na minuto para ipabisto ang sa imong sadiri. Hello. Diyos maray nabanggi po sa Indo gabos. A leader knows the way. A leader knows the way. A leader goes the way
a leader shows the way. Diyos maray na pagkawanggi sa gabos, sa mga kamagurangan, kaakean, lalong-lalo na po sa mga kahubenan na yaon digdingon niya na pagkabanggi, asin sa satuya pong nagdadaralan live sa Facebook. Diyos maray na banggi sa inyo gabos. Asin, mina-acknowledge, nagpapasalamat man po ako sa presensya sa kansatuyang Councilor Ray Ann Cedric Rintoy. Asin, ang sakuyang pag-iriba, ang masunod na kapitan kang Barangay Kalawag, iyo po si Doc Angel Camacho. Asin, ang samuya pong pag-iriba, yaon po si Papa June, Tote, Roniel Saniel, Ati Isa. Asin, ang sakuya man pong pag-iriba sa Sangguniang Kabataan, yaon man po si Cathy Jimeno, Shane, Obet, Lynn, Ruth, Ate Gina sa Sangguniang Barangay po. Diyos maray na banggi sa pagtaong panahon para makaibanan yung niya na pagkabanggi. Sa laog kang 5 taon, haloy na nagturog ang youth. Kung sa tuya pong gigirumdumon 2010 ang last election kang Sangguniang Kabataan. Siguro ini po ang perpektong panahon para mabuklat po ang sadirita sa mga problemang nakahampang na nag-aabang sa tuya, lalong-lalo na po sa mga kahubenan. Ako po may duwang rason kung taano yaon nigdi sa atubangan nindo. Inot, iyo po ang magpabistado. Ako po si Mika Santo Domingo Villagracia, bistado sa Gahang Nene. Tapos po ako sa kursong Bachelor of Secondary Education major in English sa Naga College Foundation. Fresh graduate po. Ako po nakareceive ng MTV Leadership Service Award Gold Medalist. Saro po sa pinaka regalo ko sa sakuyang magurang, iyo ang pagtaas sa stage na may honra. Iyan po, sinakitan ko po iyan sa loob ng 4 na taon ng pagsakripisyo. Ako po, aki ni Mirna Santo Domingo Villagracia at si ni Fulgencio Villagracia. Ako po, nakareceive man ng Service Award, Sports Achievement Award sa NCF, sa loob po kang NCF. Ako po, member man po kang Naga Smile Performing Arts, member man po kang Society of English Enthusiasts, member man po kang Wilmer Homes Youth Organization. Naging presidente po ako sa loob ng 3 taon. 2014 hanggang 2017, 3 taon na pagserbisyo sa Samuyang SONA. Naging presidente man po ako kang College of Teacher Education, Year Level Officer. Lugod po, sana sa dikit na information na yan, nabistado man po nindo ako bilang sinini. Duman po sa award na receive ko, MTV Leadership Service Award Gold Medalist, iyan po ang rason kung taano po ako nagdadalagan bilang SK Chairman. Para maidara po sa barangay. Ang sako pong plataforma, iyo po ang magkaigwaning mini library sa Samuyang Barangay. Kasyera tulong computer sa Samuyang Barangay para po magamit ka mga estudyante na libreng paggamit. Aram ta po na ang requirements ka mga magurang, ka mga teacher, iyo ang encoded, mga projects na dapat computerized. Iyan po ang primero ko pong gustong matukaran, matabangan, kaiba po ang Samuyang Konseho. Mabalos, Maika. Sunod naman si Marivic Punzalan. Marivic. Hello. Your 4 minutes starts now. Diyos may rahay na banggi po sa Indugabos. Unrahan taman po ang Satuyang City Council, Mr. Ray Ann Rentoy. Asin ang Satuyang City Youth Officials President, Ms. Alaysa Borja. Paglaom kan kahubenan. Ini ang tema mi ngunya na eleksyon asin kung papalaron para sa mga masunod pang taon. Ako po palan si Marivic Punzalan, sarong estudyante kang Ateneo Dinaga bilang business management. Asin naging youth officials man po ko sa Samuyang Barangay, nagpuon sa Sonami, asin digdi sa City Hall me as a SKK member. Nagdalagan po ko aram kong makakatabang ako sa mga kahubenan na arog ko.
namati ko man pong magpundo sa pagklase, as in, mayong maginibo sa buhay. So, nagbalik man ako sa pagklase ko, gusto ko man mamati man ka mga kahubenan na kaya man po nindang magbalik sa pagklase, as in magkaugwang saysay ang buhay ninda. Ngunyan po sa linyada ko, kairibanan ko po ang sakuyang SK Kagawad na sila Renz Pega, JJ Pilayo, Lira Rivera, as in Elmore Martinez. Apat lang po ang nakuha ko, pero aram kong ining mga taong ini ay tataong magsuporta as in magtabang sa iba. As in po, ang nasa payuhan kang grupo may ang samuyang kapitana na si Miss Angelina Panimdim, na ugwang misyon na arog ko ang makatabang sa iba. Mapo na po ako sa plataforma ko. Gusto kong pokusan ang health, education, sports, environment, and syempre po ang youth development sa samuyang barangay. Ang para man po sa health, kay puhan pong magkaugwang awareness about sa anti-drug abuse, as in HIV, AIDS awareness, kung sakali po magkaugwang seminar sa samuyang barangay, para maiwasan po ang arog ganing mga bagay na inapod ay magkaugwang safe sex para po sa mga kahubenan. As in counseling, ini po ang pinakaipuhan ka mga kahubenan na mayo pang aram sa aram gibuhon para sa buhay. Mga fears, youth at risk, as in depression, na namamati ninda ay maaraman taman po. As in magkaugwang blood donation sa samuyang barangay, ini po ay sarong importanteng bagay para makatabang po sa iba. Tungkol man po sa edukasyon, gusto ko pong i-promote ang entertaining as in educational activities sa samuyang barangay. Magkaugwang TESDA, ALS, ang mga out-of-school youth. As in, scholars man po sa arami pong mga hobe na gusto po talagang makapagtapos. Para man po sa environment, punto ay sa pakalibot-libot mi po sa Kalawag, naririsa man pong mayong mga trash bins. Iwan po yan ang gusto ming tawan pansin sa barangay mi. Data lang po matatabangan ang satuyang environment, as in matatabangan taman po na maging responsable ang mga tao sa barangay. Sa sportsman, dagdagan po ang sports, as in, day lang po mag-focus sa sarong sports lang po. About man po sa youth development, gusto ko pong onrahan permi ang mga outstanding youth sa samuyang barangay, mag-conduct ng mga job applications, seminar or training para araman kang kahubenan kung anong gigibunin da kung sakaling ma-apply sindang trabaho. Salamat po. Mabalos man, Marivic. Asin mo niya naman, hinanyugon niya to si Jojo Aswer. Maray na banggi po sa Indugabos na yaon po igdingon yan sa programang ini lalong-lalo na po ki Honorable Councilor Rayan Cedric Rentoy asin sa nag-organize kang event na ini ang City Youth Official. Nagpapasalamat po ako sa kuyang pag-iriba kasi suportado ninda ako. Ako po si Jojo Aswer. Graduate naman po ako sa kursong Bachelor of Science Marine Engineering sa Mariners Polytechnic Colleges Foundation. Ako po, tanagdalagan, gusto ko pong makatabang sa mga youth sa satong barangay kasi aram ko po na alos deman sa gabos, mga 60, arog yan, napapariwara ang mga youth sa to. Gusto ko po sindang may kayat na makaiwas o makaduman sa maraot na landas. Kaya po, gusto ko pong magkaigwa ng mga seminars para po maging active po sinda sa mga programang halimbawa arog kang sports, health, tapos
Araw po kayo mga seminars. Gusto ko po sindang ikayaton tanganing makaiwas po sinda sa mga maraot na gibo. Gusto ko po sindang alimbawa sa edukasyon. Gusto ta pong makatabang kasi kadakol po bagang tiyos ngunya na day kayang magklase. Tatawan ta po yan yung programa na pipilion ta po si mga talagang tiyos na maray na kaya manindang magklase pero yung ang number one na ano dyan, yung budget. Tatawan ta po yan yung kung sakali man pong ma-elect po ako, maging SK chairman, tatawan ta po yung programa, tangani pong mabawasan lamang ang mga out of school. Saka po sa malnutrition. Number one po bagang kadakulan po bagang halos gabos na barangay, problema po ang malnutrition. Bukod po sa feeding, magkakaigwa po kaming mga vitamins na tatao sa mga kakian. Tapos about naman po sa kalinigan po, kaya po anta pong pagtarabang-tabangan po yan kasi number one po bagang problema sa satong barangay, ang baha po baga pag nag-uuran. Kaya po anta pong tarabang-tabangan ang satong barangay, tanganin makaiwas po kita sa baha. Yan man lang po. Salamat po. Mabalos man sa imo, Jojo. Mabalos sa satuyang tulong kandidato sa pagka-SK chairman kan barangay Kalawag. As in partner garon, naglilipot na ang panahon ta nagbabanggi na pero garon nag-iinit ang pagmatitangon niyan digdi sa laog ang Naga City People's Hall. Alright, lalo na kan ka pagpabisto ninda. Tama ka dyan. Pero garon mainit pa niyo araat yan dakul pa kita ang parte kan sa itong programa. Yan, so madako na kita sa ikaduhang programa. Huwag na po kitang unyan, mapuon sa satuyang sunod na parte kan satuyang forum, ang pabiristuhan subago, ngunyan ang enot na salang. Ang bawat partisipante tatawaning sa 1 minute and 30 seconds para simbagan ng mga kahapotan. Enot na kahapotan. Alright, gabos pong kandidato, na yaon didingunyan pwedeng magsimbag sa kahapotan na ini na susunod doon si pasunod-sunod base sa burunutan na ginibo subago. Para po sa gabos na kandidato, ano ang nag-udyok sa saindo na magdalagan bilang SK chairman? Liwat, ano ang nag-udyok sa indo na magdalagan bilang SK chairman? Mainot magsimbag si Maika. Maika. Gabos po na masimbag, igwang 0 minuto asin 30 segundo. Bilang pong leader kang samuya sa laog kang eskwelahan, buod ko man po na magserbisyo sa muyang barangay. Kung kaya ko pong maging leader sa loob ng eskwelahan, kaya ko man po maging leader sa samuyang barangay. Ang nag-udyok po sa kuya na magdalagan bilang SK chairman, araw po kang nasabi ko, 5 taon pong nagturog ang kahubenan. Ninhulita mayong SK election kang mga nakaaging taon. Pero ngunyan ang perpektong taon para maging pangarogan ako sa kapwa ako kahubenan, para mag-inspire ko sinda, para ma-motivate ko sinda na magkakaigwa ning equal responsibility, equal opportunity sa gabos na kahubenan. Iyan po ang nag-udyok po sa ko na magdalagan bilang SK chairman. Ninhulita ako, buot ko talaga na magserbisyo sa muyang barangay, serbisyong totoo, asin honesto. Mabalos sa imo, Maika. Masunod kita kay Marivic. Marivic, igwa kaning 1 minuto asin 30 segundos. Marivic? Ang nag-udyok man po sa ko na magdalagan bilang SK chairman ay kato po kayang naging opisyalis man ako kan sa kuyang barangay. Namatian ko na mapagalon mag-ibo ng mga proyekto na makakatabang sa kahubenan. Pero may mga willing na mag-ibo.
pero mayong madudulukan. Kaya po ko nagdalagan para maging sarong tao ako kayang dulukan kang mga tao para makatabang man kung ano man ang gusto nindang ipaabot sa samuyang barangay. Salamat po. Mabalos, Marivic. Sunod naman, Jojo Iguacaman ning 1 minute as in 30 seconds. Jojo? Ang nagudyok po sa ko bilang ay magdalagan po ng SK chairman. Gusto ko po maging boses kang kaubi nanduman sa samong barangay kasi dakulon sindang inanay na day napapaabot sa na nakakataas or nakatukaw sa samong barangay. Gusto ko po maging tulay ninda, tanganing maipaabot to yung mga inanay ninda, yung mga problema ninda. Yun lang po to. Salamat po. Mabalos man sa imo, Jojo. Yan, mabalos sa mga magagayon na simbagkan sa tuyang mga kandidato sa pagka-chairman sa bangging ini. Nasatisfy ba ang sa tuyang live audience digdi? Day mi nadadangog, nasatisfy ba ka mo? As in dahil dyan, magsunod na po kita sa sunod na hapot para kay Miss Maika Villagracia. Maika, dakulang barangay ang Kalawag, alagad sa mga nakaaging aktibidad kang nagyanyut, namidbid na dikit ang partisipasyon kan barangay. Paano mo may engganyo ang mga hobenes sa Kalawag na magpartisipar sa mga arog kani? Maika Iguacaning, 1 minuto as in 30 segundos. Paano ko maiingganyo ang hobenes sa Kalawag na magpartisipar sa mga arog kayang aktibidad kang sa tuyang syudad? Inot na inot po, inot na mapaarog ako mismo. Kung ako mapartisipar sa aktibidad kang syudad, kang sa tuyang syudad, asin mapaarog sa inda, ako po ang mismong madulok sa inda na iniyo para man ini sa ikakarahay kang sa tuyang barangay, kang sa tuyang sadiri, kang sa tuyang barangay. Mag-iinganyo ko sinda sa paagi kang maray na information, proper dissemination of information, saro po sa problema na nahahampang kung taano day nakaka-attender ng aktibidad na arog kay ini, iyo po ang dissemination of information. Saro po yan sa problema na siguro dahilan kaya day nakaka-attender ang mga kahobenan kang Kalawag, dawa dakul pa ini. Pero lugod, sa pagiging SK chairman ko, yaon ang proper dissemination of information para maka-attender sinda ning mga aktibidad na arog kaini kang syudad. Salamat, Maika Villagracia, sa sayong simbag. Asin ang masunod naman ang masimbag kang kahapotan, iyo si Marivic Punzalan. Marivic, bisto ang barangay Kalawag bilang barangay na barahaon. Bilang leader kan hovenes, ano ang sa imong magiging kasimbagan sa problemang ini? Liwat, bisto ang barangay Kalawag bilang barangay na barahaon. Bilang leader kan hovenes, ano ang sa imong magiging kasimbagan sa problemang ini? Siguro po, acceptance na kami man po ang nagiging rason kung taano nagiging taano nagbabaha sa Kalawag. As in, matawan ning awareness ang mga tao sa Kalawag na ilugar ang mga dapat ilugar, aro kang mga basura na day po yan para sa kanal, kundi para po yan sa basurahan. Iyon lang po yan. Salamat po. Diyos mamalos Marivic para sa imong kasimbagan sa samuyang kahaputan. Para sa kahaputan mo, Jojo. Jojo, ang tentasyon kan manlain-lain na bisyo, ang saro sa mga inaatubang na problema kan hobenes. Ano sa iling mo ang pinakamarhay na platapormang marisolbar iti? Liwat, ang tentasyon kan manlain-lain na bisyo, ang saro sa mga inaatubang na problema kan hobenes. Ano sa iling mo ang pinakamarhay na platapormang marisolbar igdi?
Ang nailing ko pong solusyon sa problemang iyan, ikayaton ta pong maging active po ang mga youth, ang mga kaubenan po sa mga seminar, mga sports, arog po kayan. Tangani pong maiwas po sinda sa mga bisyong arog kayan. Pagsisikapan ko pong mag-attend sinda. Salamat po. Yun lang po. Diyos mabalos sa imo, Jojo. Asin, madumala kita sa ikatulong parte kan sa tuyang programa, ang ikaduwang salang. Yes, partner. Kung sa enot na salang, natauanin pagkakataon ang mga kandidato na simbagon ang mga kahapotan para sa sainda, digdi naman sa ikaduwang salang, igwapo kaming mga ipapahiling na ladawan na para sa live audience maihiling sa satuyang widescreen, asin iyuman naihiling kan sa itong mga paradalan sa Facebook Live. Ang maihiling nindong ladawan, sa indo pong i-interpret asin tatawan ng kasimbagan o solusyon. Giraray, igwa ang mga partisipante ning 1 minute and 30 seconds para simbagan o i-interpretarar ang picture. Liwat pong may inot sa pagsimbag o pag-interpret kan mga ladawan, iyo si Meka Villagracia. Kung maiiling ta po dyan ang CR na may female and female. Ay, female and male. Tinitising ko lang po kamo kung nagdadangob talaga po kamo sa sinasabi ko. Nakalusot. Siguro po, equipments. Tamang equipments. Maray na tubig, malinig na tubig. Asin, tabo. May pagkukulang po kaya ang barangay sa manugod sa pag-abot dyan. Tabo, baldi, mga equipments po na dapat nakabali sa pondo kan sa tuyang barangay. Siguro may dadagdag ko dyan, iyo ang CR para sa mga lesbian, sa gay. Dahil ipapromote ko man po ang LGBT community, ang equal na pagtrato sa kahubenan. Siguro may dadagdag ko dyan ang CR para sa mga tomboy, asin sa mga bakla, para po, minsan kaya naaano sinda, nako-conscious sinda maglaog sa mga arog kaya na public CR, maano ka digdi? Bakla ka baga, maano ka digdi sa lalaking CR, baka maano ka lang. Itong si rape arog kaya. Siguro iyon maitatabang ko sa samuyang barangay. Equality, LGBT community, I will raise them. Thank you. Diyos mabalos sa simbag mo, Maika. Asin Diyos mabalos man sa tuyang audience na siguradong nagdadangog sa kung anuman ang sinasabi asin isinisimbagkan sa tong mga kandidato. Ngunya naman, masunod na ladawan, ang ma-interpret asin masimbag, iyo si Marivic Punsalan. Digdi man po sa litratong ini, pinapailing ang dai pag-resolve kang wiring po sa way. Samantalang eskwelahan po yan. So dapat mamintinar asin maayos po ang pakakaagang mga wiring po dyan. Yun lang po yan. Salamat. Diyos mabalos Marivic, asin ngunya naman, an ikatulong ladawan para ki Jojo Aswer. Jojo Uya an ladawan. Ang nailing ta po sa picture na iyan, ang ate po sa Barangay Kalawag, day po na aapon sa tultol na basuran. Ang nailing ko pong solusyon po dyan, kay puan pong magkaigwang seminar na tukduan ang mga kaubenan o bako lang kaubenan na ang mga gabos na naka-star sa Kalawag ng tamang pag-apon sa tamang basuran. Yung man lang po yan. Salamat. Mabalos sa mga simbag kan sa mga partisipante, as in mabalos man sa mga ladawan na sana matawan ning solusyon sa saindong barangay. Partner? Tama ka dyan, partner. As in, ngunyan, yaon na kita sa ikaapat
na parte kan sa tuyang forum ang talastasan sa parteng ini kan sa tuyang forum ang sa tuyang mga kandidato magkakaigwa ning sarong minuto para haputon. 30 segundos para maghapot sa lambang kandidato. Asin ang hinapot na kandidato masimbag sa laog ning 1 minuto. Pwede po kamo maghapot ning follow-up base sa simbag sa indog kan lambang kandidato. Ang inot pong mahapot iyo si Maika Villagracia. Pwede ka po magpili ning saro muna. Saro po munang kandidato na masimbag sa imong kahaputan. Saro po muna. Siguro ito ako ning hapot na ni para kay Kimari Vic Punsalan. Ay, pwede magbago? Masakit pala pag tulo-tulo kami digdi. Sige na, ito ako na lang kay Maribic. Maribic, ano ang mga qualities na igwaka na sa iling mumayo ako bilang SK chairman? Bukod sa gayon, dahil man kita nagkakarayo. Sa iling ko, dahil man po kaya halos parehas man kami nagiging, pag opisyalis siya sa zona niya, opisyalis man ako. Opisyalis siya sa eskwelahan niya, naging opisyalis man ako sa eskwelahan ko. So it means, ugwa kaming qualities na ako kang ibang tao, kaya gusto ninda kaming maging leader. Yun man lang po yan. Diyos mabalos sa Maika asin Marivic. Si Maika igwaning tsansa ngunyan para maghapot ning follow-up kay Marivic o kung kaya man maghapot kay Jojo. siguro para patas ang sakuyang para mayong masabing bias. Si dati kong hapot, gusto kong hapoton kay Jojo Aswer bilang parehas kami nagdadalagan bilang SK chairman ng Samuyang Barangay. Jojo, ano daw ang mga qualities na igwaka na sa iling mumayo ako dahil chairman? Yun lamang. Jojo, igwaka ning 1 minuto para simbagon ang kahaputan. Sa iling ko, alos yaon sa indugabus. Selling ko man lang ang igwa si Maika na ayong igwa ko na kay Maika yo ang sa sports po pagpapalakad medyo po may idea po ako kung paano yan palakadon. Yun man lang po to. Salamat po. Mabalos sa mga kahaputan na kasimbagan kan sa tong mga participantes. Ngunyan, Marivic, igwa kaning 30 segundo para magapot sa duwa mong kalaban bilang SK chair. Para man po kay Mika. Sa iling mo, ano ang salang gibo kang sa tuyang barangay officials kung tano abo nang magpartisipar ka mga kahubenan kung ano man nangyayari sa satuyang komunidad? Ako po, sa diri ko lang opinion ini na po. Siguro po, iyo ang takot na mahalungkat kung ano man ang mga kababalaghan na nangyayari sa satuyang barangay. Takot sinda maghampang sa tao. As in, takot sinda sa pwedeng maiapon sa indang mga kahapotan. Iyo man lang po yan. Transparency na inaapod. Marivic, igwa ka maning tsansa para maghapot kay Jojo o kung kaya follow up sa kasimbagan ni Mega. Naayon po ako kung ano sinabi niya. Yun lang po yan.
paglilinaw, mayo ka po ning kahaputan ki Jojo. Considering man, si Jojo naman po ang igwangunyan nin pagkakataon na maghapot ki Marivic asin ki Meika. Siguro po parehas na lang po ang question ko sa indang dual. Kung sakali man manggana ka mo, ano ang number 1 indong gigibuhon? Garo, na lola pa ako naman Ano ang iinat kong gigibuhon pag nanggana po ako? Siguro maugma po ako. Maugma po ako, tananggana po nga ni ako. Ma-celebrate kami. Kaibanan kang kahubenan, si mga nagsuporta o day man sa kung nagsuporta, mapasalamat man po, giraray ako sa inda. Iyo lang po to. Para man sa ko, siguro, transparency po kan sa tuyang barangay na gusto ko man pong maaraman as in maging alerto ang mga kahubenan kung anong nangyayari po sa loob sa tuyang barangay. Yung na po yan. Jojo, kung mayo ka ng follow-up. Okay, so Diyos mabalos po sa satuyang mga kandidato na naghapot asin nagsimbag kan kahapotan kan lambang saro. Tunay ini na daisa na nabibisto kan mga namamanwaan ang mga kandidato, kundi nabibisto naman partner kan mga kandidato ang lambang saro. Tama ka dyan, partner. Pero dumana kita sa ikalimang parte kan sa tong forum, yun na ang inaapod na open forum na kung saan ang mga audience na nagdadalan mahapot ng mga kahaputan manungod sa mga issue o mga bagay-bagay tungkol sa SK. Ang mga kahapotan po kan sa tuyang live studio audience digdiyo sa Naga City People's Hall sa inda pong isinurat sa sarong papel asin itinao sa satuyang mga city youth officials na iyuman ang nagsala kan mga kahapotan na samuyang iahapot sa bangging ini. Considering man, para sa gabos na kandidato, uni po ang enod na hapot. Kung ika nagtukaw na bilang SK chairman, matindog ka pa baya? Liwat, kung ika nagtukaw na bilang SK chairman, matindog ka pa ba? Paglilinaw po, mayo po kita ning time limit sa pagsimbag, mientras na susunodon taman po giraray so order nin pagsimbag. Sa pagkakaintindi ko po sa imong kahapotan, kung ako nakatukaw na, matindog pa ako. Kung sa literal po na matukaw, tas matindog iyo po, taday man po ako ma-star sa barangay hall. Pero kung i-explainan ko po sa sadiri kong pagkakaintindi, siguro po, kung ako nasa posisyon na, kung may balak pa ako maghali sa posisyon ko, ano man tadai ko itao sa masunod na hoben na pwedeng maging leader, na kung ako nakatukaw na, pwede kong maitao, maipasa sa masunod pa. Yuma lang po to. Alright, paglilinaw sana po ang mga kahapotang inihali sa satuyang audience. Considering man, liwat ang hapot para sa masunog na masimbag, si Marivic, pag nagtukaw ka na bilang SK chairman, matindog ka pa ba? Ayo po, kung nakatukaw ako, mayo po kung garo sa connotation na pag nakatukaw ka, garo hugakon ka po baga. Itong pahingalo sana. Pero kung ako man matukaw, matindog po ko para maginibo ko kung anong dapat kong gibuhon bilang opisyalis po. Salamat po. Jojo, igwa ka man ni pagkakataon para simbagan ang hapot. Pag nagtukaw ka na bilang SK chairman, matindog ka pa ba? Silent ko po iyo, mapagal po magparatukaw. Siyempre po, kay po ano pong magtindog kasi dapat po, kung sakaling manggana po ako,
kami po, kung isa po sa mo. Kaya po ang po magtindog kasi po, may gagampanan ka pong mga trabaho. Si mga plataforma mo po, kaya po ano po itong pagsikapan na mapatupad po. Yun lang po to. Salamat po. Alright, just mabalos sa mga kandidato. Ang mga kahaputan po, igwa po ni na General, mauwat sabiyon para po sa kabos na kandidatong Simbagon, asin igwa man po mga kahaputan na hali sa satuyang audience na specified kung para kisay mi po iyahapot. Tama ka dyan, partner. Ining masunod na kahaputan para kay Marivic. Marivic, di ba nasabi mo na sa mga ifo-focus mo is health education? Ano po ang masasabi mo sa sex education, tangunyan, and sa HIV or AIDS? Sa iling ko po, maluya pa po ang sex education igdi sa Kalawag ta. Yun ay sa Naga po ta. Yun po ba ganyan? Naglalangkaw na po ang percentage kang may guwang HIV and AIDS igdi sa satuyang city. So dapat po matawanan pa po nining sapat na focus para mas maiwasan pa po ini. As in, day po masupog ang mga taong ugwa kanita. Day po kasalan na magkaugwang araw kani. Yun lang po yan. Salamat po. Mabalos sa kasimbagan mo, Marivic. As in, ang masunod na hapot, sisimbagan po kan gabos niya tong mga kandidato. Ang kahaputan po, paano nindo masasabi na ika o kamo sarong effective leader? Liwat, paano nindo masasabi na kamo sarong effective leader? Liwat, may inot sa pagsimbag si Meika Villagracia. Salamat sa imong kahaputan. Paano ako magiging effective leader? Arog po kang nasabi ko subago, ang effective leader mapuon po yan sa sadiri ko mismo. Kung maray ako magpaarog sa kapwa ko kahubenan, kung maray ang pinapailing ko sa inda, of course, masunod po sinda sa kuya bilang leader ninda. Magiging effective man po ako sa inda, kung ako, maray ang ginigibo, maray man po ang gigibuhon ninda. Kung maray ang gigibuhon mi, maray man po ang magiging progreso kan samuyang barangay. Iyo man lang po to. Ang kahaputan liwat para kay Marivic na masimbag, paano nindo masasabi na ika sarong effective leader? Para po man sa ko, ang pagiging sarong effective na leader ay saruman pong effective na tagasunod. Uga po akong, ang nasa payuhan po kang linyada may ay si Miss Angeline Panimdim na samuyang kapitana, na saruman pong leader na kayang magtubod sa mo, asin mag-asa sa mo na kaya may man po gibuhon ng sarong bagay. Asin, yung po, mapuni sa sadiri mo, asin sa mga kinatutubudan mong kaya mong gibuhon ang mga bagay na sinasabi nindang day mo kaya. Hindi mo lang po yan. Diyos mabalos sa Marivic. Kasi kung yan man, Jojo, ikanaman po ang masimbag sa kahaputan na paano mo masasabi na ika sarong effective leader? Sa ilin ko po, tama po sinabi ninda. Mapuno na po sa sadiri mo po. Tapos po, sa mga kaubenan, mahiling mo po kung ika-effective na leader, kung ang mga kaubenan, active po sa anumang mga programa na tiga po kang mga SK, sa mga arog po. Salamat po. Diyos mabalo sa satuyang tulong kandidato para sa pagsimbag, pinahiling ninda na bakos na sindang effective na leader, kundi effective man magsimbag sa kahaputan kan mga audience. Tama ka dyan, partner. Sa karagdagang hapot, para kay Meika Villagracia. Meika, English po kaya ni. Pasensya na. Alin po sa mga audience na live audience. Yan. You have said that proper information dissemination is necessary to increase participation in activities. This means that information dissemination mechanisms are lacking in terms of strategy and implementation.
What can you suggest in order to further proper information dissemination? Maray nakahabutan po yan. Manungod po sa proper dissemination of information. Igwa na po ba kitang technology? Ano po? Messenger, cellphone. Bila pong leader, kung ako man po magiging SK chairman, para po masunod na po ang proper dissemination of information. Kung anong ko po ang mga number ninda sa mga number, personal number ninda, sa paagi kayan, pwede ko sinang ma-text, daw aday ako mag-house-house. Kung sa tuya pong iisipon ang halawag dakula po, baga ano po, siguro day man po yung achievable kung ha-house-houseon ko. May yaon po ang gamit kang technology. Yaon po ang messenger. Iga pong group chat. Pwede ko pong i-arad gabos ng mga jóvenes sa group chat para lang po ma-disseminate ko lang natultol ang information na dapat maaraman ninda. Asin, sa paagi kayan, nagagamit na sinang technology, asin, habang nagagamit sinda, igapo baga silang kada saro sa to, iga naman cellphone, iga naman messenger, o abang nagagamit sinang messenger, sa paagi kang technology, ma-disseminate po ning equal, as in proper ang information na dapat aram kang gabos na taga-Kalawag. Iyo malang po to. Diyos mabalos po, Meka, para sa pagsimbag sa kahaputan. Para sa sunod na kahaputan, para sa imo, Jojo. Kung nagturog ning 5 taon ang kahobenan, paano ka nagmata kay ba ang kahobenan? Liwat? Ngunyan. Kung nagturog ning 5 taon ang kahobenan, paano ka nagmata kaibahan ang kahobenan? Ngunyan. Linawon lang po siguro ang hapot. Siguro ang sasabot kan hapot na ni, kung ika nagturog 5 taon, paano ka magikiibanan asin masirbe para sa kaubenan ngunyan? Siguro po, dahil man po ako nagturog kay bang mga ano. Siguro po may mga kaubenan pong dahil lang naging active kasi mayo pong mga programang inano po sa barangay kasi mayo na po. Nawara po ang mga SK chairman po, ito pong mga official. Kaya siguro po, ngunyan po, kung siseman po ang pala doon, alimbawa po ako, siguro po, tatawan ta pong mga programa na magiging active mga kaubenan. Yan man lang po. Salamat po. Salamat sa kasimbagan mo, Jojo. As in, para sa sunod na kahaputan, partner. Yes, partner. Ang kahaputan na ini, para puliwat sa gabos na kandidato. Huri na po ining kahaputan. Kung ika, dai manggana, bilang SK chairman kang Kalawag, paano ka man giraray makatatabang sa barangay? Liwat, kung ika dai manggana, bilang SK chairman kang Kalawag, paano ka mananggad makatatabang sa barangay? Kung kadto po mayo pang SK chairman kan sa laog kang 5 taon, day po ako naguntok sa 5 taon, naging presidente pa ako kang VHYO, Virman Homes Youth Organization. Kung yan pa sa nangani, day pa mayo pang SK. Kung okay, pwede pa ulit po kang hapot. Kung siring man, ang kahapotan po, kung ika dai manggagana bilang SK chairman kan Kalawag, paano ka man nanggad makatatabang sa barangay? Yan. Okay, naklarado na. Kung ako kato, dai mayo pang SK chairman, na dai pa ako mayo pang SK election, na dai pa ako nagdadalagan, pero leader na ako sa lugar mi, maipapadagos ko po yan, ako po, dai man talaga after sa posisyon. Nagtutubod po ako na ang leadership, mayo po yan sa posisyon. Yaon po yan sa tamang serbisyo, tamang pagpaarog sa kahubenan. Iyo malang po to. Mabalos sa imong kasimbagan. Sunod na masimbag, Marivic. Kung sakali man pong di ako manggana, asin saro sa inda ang manggana, ipapadagos ko man po giraray kung ano man po ang napunan mi sa Kalawag na mga yuta.
kahit ano man po mangyari, kami man po girarayang mairibanan po dyan. Salamat po. Diyos mabalos Marivic, as in Jojo, parehas pong kahaputan. Kung ikadaing manggagana bilang SK Chairman kan Kalawag, paano ka mananggad makatatabang sa barangay? Magiging pong magayon na modelo kan mga kaubinan. Yuma lang po yan. Salamat po. Alright, Diyos mabalos po sa satong tulong mga kandidato sa pagsimbag. Pero bago po kita magtapos sa bangging ini, tatawan ta po ning kung subago igwa po ning 4 na minuto ang mga kandidato para ipabistuan sa indang sa diri, ngunyan po tatawan taman sindaliwat ning 2 minuto para sa saindang closing statement. Mapuon po kita ki Meika. 2 minuto po para sa closing statement. Lugod po sa maabot na Mayo 14, Election Day, data po paglingawan, si Nene na handang magserbi sa satuyang barangay, sa Barangay Kalawag, honestong serbisyo, totoong serbisyo asin honesto. Asin ang sakuya pong pag-iriba, kaiba po ang samuyang masunod na Barangay Kapitan, Doc Angel Camacho, Ate Gina, Papa Jun, Roniel Saniel, Cho Tote, Cho Alex, Kuya Bads, Ate Isa, asinang sa kuya pong pag-iriba sa Sangguniang Kabataan. Yaon po si Obet, Shane, Lynn, Rose, Cathy, Ruth, asin si Punayo. Dainin do po paglingawan. Totoong serbisyo, asin honesto. Sana po tiwalaan nindo kami na magserbi sa satuyang barangay. Diyos maray na banggi po sa Indogabos. Mabalos sa imo, Maika, masunod kita, Marivic. Sa maabot man pong Mayo 14, day man po paglingawan ang Team Panimdim sa panginginot po kang samuyang kapitana na si Mrs. Angelina Panimdim. Asin ang sa iyang mga kaibanan sa Barangay Council kung sakali. Asin man po sa pag-iriba ko man po na sila Renz Pega, JJ Pilayo, Elmer Martinez, and Lyra Rivera. At ako man po na si Marivic Punsalan. Maraming salamat po. Alright, just mabalos po Marivic, as in Jojo, 2 minuto para sa imong closing statement. Gusto ko lang po magpasalamat sa mga gabos na yanig. Tapos po, sa Mayo 14 po, di man po paglingawan sa mong linyada, Team Kalawag, serbisyong totoo, bakong perwisyo. Tapos mo sa mga kalinyada ko, kami po ang magiging boses nindo kung sakali pong manggana kami. Salamat po. Diyos mabalos sa indo mga closing statements. Partner, magayunon dangugunan sa indo mga plataforma asin mga gigibuon sa satuyang barangay. Asin ba ko lang yan partner, kundi magayunon man na paginanyugon ang sa indang kahandaan para sa pagsirbi sa saindang mga barangay asin sa satuyang syudad. Para man po sa mga nagdadalan live sa Facebook ang Naga Smiles to the World, bako po ini ang huring aldaw kan sa tuyang harampangan Sangguniang Kabataan Forum, kundi igwa pa po kita sa aga asin sa maabot na Biyernes. Sa mga kandidato pong yaon digdingon yan, asin nagpartisipar, poon subago sa barangay ning Santa Cruz, Lerma asin Kalawag, Diyos mabalos po sa Indo. Asin digdi na po nagtatapos at sa tuyang harampangan kan Jóvenes para sa aldaw na ini. Bago po kita magtapos formal, para sa aldaw na ini, ay naapudan na po ang sa tuyang City Youth Mayor, Honorable Alisa Marie Borja, para itao ang sa tuyang mga token, kaibanan si City Youth Vice Mayor Joseph Ryan Tosok, para man itao sa satuyang mga kandidato ang satuyang mga token bilang tanda nin pagpasalamat na sa saindang pagpartisipar sa satuyang harampangan sa aldaw na ini.
Asin para sa sagang mga barangay na ma-attend sa satuyang harampangan, DSK Forum 2018, Ioan, Balatas, San Felipe, asin Bagong Bayan Sur. Lugod man na gabos kamong nakaibanan mingon yan, digdiman sa satuyang Naga City People's Hall o sa pagdalan sa satuyang Facebook live broadcast kang harampangan na ini, lugod liwat mi kamong mga kaibanan sa aga asin sa maabot na Biyernes para kamo magiyahan kung sisay ang tamang iboboto para sa maabot na eleksyon sa Lunes. Tama ka dyan, partner. Iraray, ako si Ralph Ivan Morata. Asin ako po si JC Madrid. Asin ini ang Harampangan kan Jóvenes. Bilang sa botohan. Para sa aming mga kabataan. Halalan tungo sa magandang kinabukasan.